Ŋa a fo, ŋa a juubee. Programme foloo, ali maŋ sii. Yoo. Oui. No, nte miŋ ye nte jaahali jee ko. Miŋ ye nte jaahali jee. A buka ke la ɲaadii fo ka taa loo radio to koteŋ? A buka maloo. Ka fo ka taa faŋo la seneyaa. Muŋ faŋ seneyaa niŋ kuu le be wo to? A buka maloo. Duniyaa bee ɲaa be tindiŋ, mais ka taa faŋo la seneyaa. Bari niŋ i ye a loŋ seneyaa moo duniyaa bee. N be siri a ko n ye, a ko n ye, i maŋ loŋ miŋ na, n ko a ma, n ba, n bi naa le. A ko niŋ i naata n be si noo hayi tee buloo. N ko n bi naa le, n bi naa le, n ba. I bi noo meŋ ke la, boy doo. Haa. A ko a bi naa le, a ko n ye, ni Ala ma dulaa la somo je, n ko n maŋ a je. A ko n ye, n maŋ a je. A ko n ye, foloo ŋa sali. Munna itelu faŋolu dammaa, wo ɲanta ka ke. N ko a ye wo maa sali, a ko n ye ko, meŋ be Marcas bala, meŋ be Marcas bala. Fo niŋ wo le duŋ ye a sali. Wo le ye a sali ko, hani itelu faŋolu ko n ye. Bii ŋa tara siiriŋ a la bundaa daa to. A te friend soto la ko. Bari ɲiŋ buka friend fanaŋ soto. The best friend. Walla ka a friend le. Friend yaa ka tambi 1 month, 2 months, friend yaa ka. Bari no, a ye miŋ ke wo to, wo jaŋ, wo tambita a bulu le. Wo i la friend. Ɲoo. Nte wo siifaa juubee, n ka a juubee, yaa nte joo le ka tara mobile. Hani duŋ ne be a soto la, bari i faŋolu le ka a janjaŋ. Hani duŋ ne la forumoo kono, i ka a tara i faŋolu be a janjaŋ. I faŋolu le ye a I faŋolu le ka a janjaŋ ko. Nte te a janjaŋ, nte te a dii noo la ko. E ko ba janjaŋ. Ɲiŋ programme o. Hello. N fele siloo kaŋ. N ko n be siloo kaŋ. I duŋ keemoo niŋ fenke, wo si ke konkoo ti. I la MP, i la nene wo yani bi dese. I la page click la Facebook, i ka seŋ seŋ. Ko i maŋ a kafindi le. Jumaa be forumoo close? Ali maŋ sara, ali maŋ sara moolu paati. Fo mi a maŋ ɲiŋ Arabi. Jumaa. Asuma, ite maŋ naa, i ka sii jee. Haa? Big Brother daadi. Fama Jawara. Karibu. Fama Jawara. A be admit. A be jee. I te a kalamuta la, because m maŋ a fo. Because last time, no, m maŋ tara admit. A be jee le. Yeah, my friend. M maŋ tara. Fo niŋ i ye a bondi. Bari ŋa a je. No, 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 nte taa. No. Come on. Come on, Awale, moolu ye a start. Awale, moolu start. Moolu be a ko, be careful de. I be live de. I ko kana start, naata ko. But you are not in here. Okay. I moolu la. Somebody was telling me this today. Look, ali ka meŋ test. Ali testing video la. Ali ɲiŋ samba off. People are watching you with this. Yeah, we are about to start. Assalamu alaikum, baadiŋolu, lamoyilaalu, jubeelaalu, UDP family le kotenke doroŋ, ka ali ye a loŋ ɲaameŋ, Alamisa, Alamisa, programme ɲiŋ ka naa ke jaŋ. Alamisa, programme wo kotenke. Ka naa wo programme kotenke, bari ko n ka a ke ɲaameŋ doroŋ, n be jaŋ fana, ka lamoyilaalu niŋ jubeelaalu ke tenku le, n be a fo la ali ye ko ali abaraka baake, ali ka buloo meŋ ke n nooma. N naa duŋ na programme kono bii, ŋa luntaŋolu meŋ soto jaŋ, wo le mu Honorable Karim Touré ti, niŋ bee ye a kalamuta nuŋ ko Karim Touré, ate le National Deputy Youth President ti. Niŋ wo fanaŋ bota jee, ŋa Honorable Bakary Njie soto, Bundungka Kunda constituency la député o. Niŋ wo fanaŋ bota jee, ŋa Honorable Kamara Bah soto, known as Bakary Kamara, known as Kamara Bah, CEO of Kamara Bah Official, aniŋ KMC coordinator. N be a fanaŋ kontoŋ na baake, a la just doomaŋ futa na meŋ keta KMO deputy coordinator Bundungka Kunda. Ma Binta Dampha fanaŋ soto jaŋ ne as a guest. Bari n te feŋ wo feŋ ke la doroŋ pour ka micro dii n na luntaŋolu la, n naa ɲiŋ kontoŋ, wo to n ka kontondiroo foloo la n bulu baa la meŋ keta Honorable Karim Touré. Assalamu alaikum. Bundung political ŋa jubeerilaalu bee kontoŋ, ali niŋ ali baadimmaa lem, Karim Touré, UDP National Youth Vice President. Ko i fo a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, n naata jaŋ bii pour n niŋ n baadiŋolu ye kacaa UDP la kuwo la. Ali abaraka baake. A baraka baake, Honorable Karim Touré. N si mayikoo dii Kamara Ba fanaŋ na, a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ. A baraka baake, Efo, puru ka n sotondi bii ɲiŋ programoo to. Miŋ ye a loŋ ko faamoo keta jee baake, Bundung Youth Bantaba. So wo to, bisimilla, fo ɲaato domaŋ. A baraka baake, Mister Kamara. Ma Binta fanaŋ fele, a kafuta n ma saayiŋ, n si mayikoo dii Ma Binta fanaŋ na, a niŋ jamaa ye ɲoo kontoŋ. Assalamu alaikum, Bundung Youth Bantaba. Ŋa ali kontoŋ baake, Efo, ali baraka, Ma Binta Dampha, Bo Ward Treasurer. A baraka Ma Binta. Honorable Bakary Njie, n si mayikoo dii fanaŋ na, i niŋ jamaa ye ɲoo kontoŋ. A baraka baake, Fat Jadama, ka i tentu ka i jayi, ka n na luntaŋ baa meŋ keta Karim Touré ti, meŋ ye a loŋ ko ate lem Deputy National Youth President ti, ka a fo a ye n kontaanita baake bii puru ka kafu n ma bii fanaŋ ɲiŋ programoo ɲiŋ to jaŋ, Bundung UDP Youth Bantaba Show. A baraka. A baraka baake, Honorable Bakary Njie. Saayiŋ nte feŋ wo feŋ ke la doroŋ fo ka duŋ kacaa kono. Wo to alitolu lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu doroŋ, ali kana taa dulaa to, ali ye lamoyi. Bii ŋa muŋ kacaa le soto Bundunkoolu ye, bari ŋa muŋ programme le fanaŋ kacaa soto UDP-nkoolu ye. Wo to n be n na first question o bita Honorable Karim Touré le kaŋ. Mister Touré, ŋa a kalamuta ko UDP be i la 25th anniversary le celebrate ke, i ka a fo meŋ ye Silver Jubilee sono, i be wo le la. Mister Touré, i si ɲiŋ Silver Jubilee sono fo moolu ye, because niŋ i ye a fo niŋ Angalee kaŋo la, moo jamaa buka a fahaamu muŋ ne wo ti. Aniŋ jamaa fanaŋ be jee, i maŋ a kalamuta muŋ jubilee son siifaa le be keriŋ. Wo to, lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu fanaŋ, i lafita a loŋ na le UDP be muŋ celebrate siifaa le ke kaŋ ɲiŋ karoo kono. Efo, a baraka baake, ɲiŋ kummaata baake. Ɲiŋ tili saboo bee n be radio programme le la, Fula kaŋolu, Suraa kaŋ, Joolaa kaŋ, Manjaa kaŋ, Mandinka kaŋ. Nte faŋo be Pa Modou la radio la, Suu Radio. Ntolu be Mandinka kaŋ la karoo la jee, puru n niŋ moolu ye kacaa, patiyo la sanji 25, Ala ye ntolu mennu harijee, ŋa a maabee siimayaa kono, aniŋ jaatakendeyaa kono, puru n niŋ moolu si kacaa, aniŋ ka ɲoo hakkiloo bulandi. Kaatu UDP mu patiyo le ti meŋ ye a loŋ ko, niŋ i ko Gambia UDP, a la feŋ kiliŋ te jee moo ka i ɲininkaa meŋ na. Patiyo doolu bi jee, i la kulooroo si jakisinoo moolu bulu ɲoo kono domandiŋ. Bari UDP la kulooroo aniŋ Gambia dalasoo be kaaɲandiŋ. Moo wo moo ka dalasoo domo, a maarii be UDP la kulooroo suutee le. I maŋ a suutee feŋ na fo patiyo ɲiŋ na loodulaa ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo to, patiyo le mu meŋ ye a loŋ ko, niŋ n taata fo n futata bii sanji 25, n ɲanta la ŋa finti n niŋ moolu ye kacaa, aniŋ ka moolu hakkiloo bulandi fanaŋ, moo doolu le faata ɲiŋ patiyo ye. Doolu ye i la naafuloo bee kasaara ɲiŋ patiyo ye. Kuu jamaa le keta ɲiŋ patiyo ye. Wo to niŋ wo taata le fanaŋ ka duwaa fanaŋ ke wolu ye. I be i too fo noo. Bari saayiŋ saayiŋ mennu banta aniŋ ɲiŋ sanji 25 maŋ janfa ɲoo la, kabiriŋ Lamin Dibba, ka taa fo Fa Keba Koli, ŋa hakkiloo kata wolu kaŋ, bari i siyaata le, Solo Sandeng ɲoolu, Solo Koroma ɲoolu, Saja Kunjaŋ Saja ɲoolu, Kebute ɲoolu, a siyaata le, moo meŋ niyo tuta ɲiŋ patiyo la kuwo kaŋ, a siyaata le, bari bituŋ ka finti n niŋ moolu ka wo kacaa ke. So, wo to sanji 25, kuu jamaa le bi jee, meŋ ye a loŋ ko, puru a kacaa ye meŋ fudi. Sanji 25 fanaŋ tara ŋa daalaa siti, n be kuu doolu fanaŋ kono. Wo to ka a yitandi moolu la ko ɲiŋ patiyo, patiyo meŋ ye a loŋ ko a kummaata, aduŋ kuu le fanaŋ be ɲaato, meŋ ye a loŋ ko n niŋ moolu ɲanta ŋa kacaa wo la. Wo le ye a tinna n ka finti radiyoolu niŋ dulaalu to, n niŋ moolu ye kacaa. Aduŋ saama fanaŋ, sumandaa executive olu fembaa be tara la jana Kairaba ka conference center, inshallah. Janniŋ n be mayikoo samba la Mister Kamara kaŋ, n ba Karim, niŋ i ko Silver Jubilee Son, muŋ ne faŋo mu Silver Jubilee Son kotoo ti? Silver Jubilee session, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, doolu ye n kumandi nuŋ kunuŋ, n na Basoronkoolu, wolu ko ɲiŋ kuwo faŋo be daameŋ saayiŋ teŋ, n be suŋ. I la alifaa baalu le mu, i ye n kumandi ko n ye ko moo bee ye feeroo ke ŋa suŋ. Hakkilante ŋa Gambia bondi meŋ kono. Ɲiŋ maŋ ke ŋa UDP bondi meŋ kono. Ŋa Gambia bondi meŋ kono, a semboo warata baake. Kaatu m bee ŋa a loŋ ne biriŋ TRRC loota ɲiŋ bankoo kaŋ, moolu taata i ye i buloo laa i daa la. Wo TRRC meŋ loota ɲiŋ bankoo kaŋ fanaŋ, ntolu maŋ ke moolu ti meŋ ye a loŋ ko ŋa Yaya Jammeh koŋ. N naa denta kuwolu la, n ka a je ko a ɲanta tara la teŋ teema le. Yaya ko a ɲanta ka talaa teŋ ne. Bari biriŋ a bota jee hani saayiŋ meŋ naata wo fanaŋ ko ŋa a talaa teŋ, n ka a je hani, ŋa Yaya kele meŋ na. N ko meŋ maŋ beteyaa kunuŋ, hani bii a maŋ beteyaa. Ɲiŋ ne keta n niŋ Adama Barrow teema problemoo ti. Woto patiyo, ɲiŋ patiyo le mu meŋ ye a loŋ ko Patiyo le mu meŋ ye a loŋ ko, a moolu ye kankanta baake, i loota meŋ kaŋ nuŋ kunuŋ, i be wo le kaŋ. M bee ŋa a je jaŋ ne, 3 years wulita jaŋ ne. Ousainou Darboe ko 5 years. A niŋ 3 years ɲoo saba, aduŋ wo 3 years moo doolu bi jee, wolu be national executive le. Bari wo ɲaa wo ɲaa, Ousainou be looriŋ 5 years le kaŋ, moo maŋ soŋ wo la fo kuwo fota temboo doo to, a fota temboo meŋ to, because banku diŋolu, hadamadiŋo, i dimmusoo si a dii noo moo la. I ka a ye ŋa a dii la futuwo le. Musoo siyo, kewo siyo, futuwo siyo. Bari feŋ kiliŋ bi jee, hani moo fo ɲoŋ, m bee hakiloo be a kaŋ ko be a la koridaa kono le. Niŋ i futata koridaa kono, i ɲanta a tara la jee ko laadulaa bi jee. I ɲanta a tara la ko domoroo bi jee. I ɲanta a tara la ko musoo la life be tankariŋ ka bo mantooroo to. Niŋ i ye diŋo futandi loolu, wo maŋ tara jee, i be muŋ ne ke la, i la wo kaŋ ɲiŋ, i be juubee ke la kuwo la le. Yoo, niŋ i ye a juubee, Adama Barrow 5 years. Ousainou be looriŋ wo le. Bari wo ɲaa wo ɲaa, kabiriŋ n futata tembe doo to, laahidoolu meŋ bi taa kaŋ, 5 years ɲanta a tara laahidoolu meŋ be ke kaŋ, wolu kiliŋ maŋ tara respect kaŋ. A maŋ jari i maarii ye naa loo wo 5 years kooma koteke. Soko i la jamaa faŋo le maŋ tara lafiriŋ kuwo ɲiŋ na. Bari comme n ka topic ko be sama Adama Barrow maafaŋo la, puru ɲiŋ kuwo be looriŋ UDP patiyo faŋo la loodulaa le kaŋ, aniŋ i ye loodulaa meŋ taa patiyo, aniŋ i ye loodulaa meŋ taa Gambia, a semboo warata baake. Comme ŋa a fo ɲaameŋ, niŋ i ye a je TRRC sotota ɲiŋ bankoo kaŋ, Ala niŋ UDP, coalition mansakundaa sotota jaŋ, tooɲaa lemu. Bari wo kono moo wo moo be wo kafoo kono, i ye a loŋ ne ko UDP a ye loodulaa meŋ taa ɲiŋ bankoo kaŋ. Kaatu Adama Barrow faŋo le ye a fo. A ko a la first meeting, a la Bundung jaŋ, aniŋ a la meeting meŋ ke Brikama, a ko ɲiŋ le ye a kaɲandi. A sonta ko APRC looriŋ meŋ kaŋ, a maŋ beteyaa. Bari bii, a ye i nene, a ko atolu ɲoŋ moo kendoo te keeriŋ. Woto i ka a loŋ ko woto interest doo le be a kooma. Meŋ ye a loŋ ko patiyo meŋ ye ate tomboŋ, meŋ niŋ wolu, ate niŋ wolu d'accord ta meŋ na, meŋ niŋ wo maŋ kiliŋ. Bari comme ɲiŋ, ka kumoo sutandi, kacaa lemu, ntolu diyaamoo buka ntelu sii, niŋ i ye a fayi ntolu kaŋ ka meŋ fo a ka siyaa le. Last time ŋa a maa jaŋ ne, waatoo banta m maŋ a bee fo noo. Sanji 25 patiyo fele a be wo le kono. Aduŋ sanji 25 aniŋ feŋ ne kuŋ takita ɲoo la. Ŋa a miira m naa futa la ka kacaa moolu ye, ka a bondi moolu ɲoo. A baraka baake Honorable Karim Touré. Mister Camara, n na second question o bi ite le yaa. Mister Camara, a se coordinate. Yeah. I ye a loŋ i ye Karim ɲininkaa feŋ la, Silver Jubilee koto. N lafita, janniŋ i ye taa another question, n lafita kuma diŋ fo la jee. Okay. Bari saayiŋ, luwaa be ɲaameŋ. Bari n na taa teŋ doroŋ. I be luwaa sama MP kaŋ? No. Okay, okay. Baraka baake, komi n lafita meŋ fo la jee, wo le mu ɲiŋ ti ko, puru ka a seneyandi moolu ma, niŋ i ko Silver Jubilee, wo leŋ kodi foro juuraroo, tubaaboolu ye saŋolu talaa ɲaameŋ, niŋ i be feŋo juura kaŋ fo sanji 25, i ka a fo le kodi foro juuraroo. Niŋ sanji 25 doo laata a kaŋ, wo ka ke sani juuraroo le, wo le ka ke Golden Jubilee ti. So niŋ kuu mu, UDP be sanji 25 le bii. Karim ye a fo ɲaameŋ, wo mu alhamdulillahi baa le ti. A ko, i ko, doolu faŋo ye a fo a ye ne ko n ɲanta suŋ na le. Karim, a jarita a la le. Kaatu kee kende baalu mennu ye a loŋ ko biriŋ jamaa bee be laaraŋ daa koto, mennu fintita, i ye tilimbaliyaa ke i kaŋ, i ye i posin, i ye kuwo bee ke i la fo itolu maŋ full-fledged UDP mansakunda maabee noo. Woto wolu la kuwo, wo si jara noo le UDP-nkoolu bee ye suŋ puru ɲiŋ Silver Jubilee. Ɲiŋ mu kuu baa le ti, sanji 25, wo maŋ ke sanji 5 ti, a maŋ ke tili 5 ti, a maŋ ke tili 15 ti. A ye n hakkiloo bulandi n dookuu ɲoo la, meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Faa Keebaa Koli, Ala ye meŋ binjoo dooyaa a maŋ mee. Faa Keebaa mu moo kende le ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ saŋara. Bari niŋ i ye a je wo fintita ka loo dictator ye, woto a jarita a la le, a ye a je le ko a jarita a la le puru ka a la bankoo bondi dictatoryaa bulu. Anduŋ a ye ɲiŋ loŋ ne ko wo te bo noo la kacaa niŋ maadiyaa dammaa bulu. Woto ɲiŋ mu kuu baa le ti. A ye a tinna faŋo UDP, komi Karim ye a fo ɲaameŋ sooma, i bi taa i la manifesto launch la. So, n lafita wo kumandiŋo, i ye hakatu de. N lafita wo kumandiŋo le fayi la Karim la kuwo kaŋ about Silver Jubilee, janniŋ i be futa la. A baraka baake. A baraka baake, Honorable. Komi ŋa a loŋ ɲaameŋ ɲiŋ programme Mandin, n ka a fo niŋ Mandinka kaŋolu la. Anduŋ niŋ i ko Kodi Fall celebration o, comme ça Silver Jubilation, moo jamaa te a fahaamu la, doolu si a miira fo i ye kodi foroo le dii UDP la, i bi taa meŋ celebrate la. Woto n si a fo ali ye doroŋ, comme Honorable Bakary Njie ye a fo ɲaameŋ, i maŋ kodi fori dii i la, bari sanji 25 le futata wo temboo to, UDP be a celebrate kaŋ, wo le ye a tinna i ko Silver Jubilation. N si muruŋ regional KMC la coordinator kaŋ meŋ keta Bakary Kamara ti, known as Kamara Ba. Mister Kamara, UDP be sanji 25 celebrate kaŋ. Bari janniŋ n be futa la wo to doroŋ, n lafita le i ye coordinator kotoo fo moolu ye, aniŋ muŋ ne mu coordinator la dookuwo ti. Kaatu ŋa a fahaamu moolu ka a fo coordinator, coordinator, bari i maŋ a loŋ muŋ ne mu coordinator la dookuwo ti, aniŋ muŋ ne faŋo mu coordinator yaa ti. A maŋ ke coordinator dammaa ti, campaign manager fanaŋ mu a ti le, Bundu jaŋ. A ye wo bee explain. N maŋ taa duŋ noo bee kono. M bi naa straight to the Silver Jubilee. I'm not here. Very good. No, nte faŋo lafita palaasoolu bee le joloŋ na. Seriously, I'm serious. I'm serious. Because a si ke noo m be moolu nakari kaŋ ne, a daa koleyaata baake le dookuwo bulu. Bari a kodo, alhamdulillahi rabbil alamin, comme FO ye a fo ɲaameŋ doroŋ. Political palaasoolu, i bee niŋ i toolu lem, aniŋ i bee niŋ i la functionolu lem. Coordinator, niŋ i taata a juubee, partiyo ye buloolu le londi. Comme structure le soto from the grassroots level to the higher level. So, niŋ i ye a moyi coordinator doroŋ Angale kaŋo, wo lem cokkiɲooloo ti ka kuwolu soo ɲoo kaŋ. Niŋ partiyo bi naa kuu ke la, waraŋ ali ye i miira kuu la, ka ɲelu kalamutandi kuu la, miŋ ye a loŋ ko i bi naa meŋ ke kaŋ, ka i la dookuwolu soo ɲoo kaŋ. Aniŋ i ko regional coordinator. Regional ye different administrative le soto, like, député la karoo la, fenkoo la constituency la karoo la. Ɲinnu bee duŋ fanaŋ ye i function structure le soto. Wo to a be ke la coordinator la dookuwo ti, ka a je ko ɲiŋ la kumakaŋolu, i la kuwolu ka i soo ɲoo kaŋ, a be ke la i la responsibility le ti, niŋ a ye a tara a futata at the regional level. Bari niŋ a tara fanaŋ kono a be ward level le, wo pour wolu fanaŋ na kuwolu si soo noo ɲoo kaŋ at the ward level, wo ward coordinator le la responsibility mu. Niŋ a tara fanaŋ i naata naa constituency level fanaŋ na, wo fanaŋ the same thing. So i ka a je le ko niŋ kumudaa mu meŋ ka kibaaroolu niŋ partiyo la kuwolu soo ɲoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko looɲaalu minnu ye a loŋ ko i be looriŋ, kaatu partiyo ye fenkoo ke le, ŋa congress ke le, ŋa palaasoolu dii moolu la. So wo to pour ka wolu la kuwolu soo ɲoo kaŋ. So kummaayaata baake, that's the prime function of the coordinator. Okay. So i la kuma fulanjaŋ wo lem jumaa ti? Another question is, Mister Kamara, kabiriŋ i dunta naŋ ŋa baana je buloo to, UDP at 25. UDP at 25, n lafita a loŋ na le wo minta muŋ ne la, UDP at 25? Alhamdulillahi rabbil alamin, moo si Ala tentu doroŋ ka sali kiilaa ma, ka n na alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le siita ye miiroo ke pour ka party United Democratic Party loo, daliiloo kamma, meŋ ye a loŋ ko a seneyaata, a ɲiiɲaata. A kummaayaata baake, wolu be wo ke la luŋ meŋ na, a mu second 1 ne ti, a mu 1 minute le ti, a mu 30 minutes le ti, 15 minutes le ti, 30 minutes. Fo wolu le taata lookuŋ kiliŋ, tili kiliŋ, lookuŋ kiliŋ, kari kiliŋ, sanji kiliŋ, fo sanjoolu fanaŋ ka naa konti kiliŋ kiliŋ fo a ye futa 25. Wo to a kummaayaata baake pour ka a je ko, wo mu Ala tentu baa le ti. Pour ka sanji 25 soto, m be bataariŋ baake le, you know, so even my brain is off. Ka sanji 25 soto, hani a maŋ ke political party ti, a maŋ sooneyaa ka dimbaayaa samba fo ka futa sanji 25. Bari niŋ moo moo niŋ na dimbaayaa taata fo a futata sanji 25, i si a loŋ ko saayiŋ dimbaayaa la nafaa. N naata siifaa ŋa miira n ko, pour Gambiyankoolu tooɲaa loŋ, m be lafi la nuŋ pour United Democratic Party ye Gambia mara juuna. N ko bari a maŋ noo noo. N ko hani bii, nte Gambiyankoolu, n te i doubt la, why i maŋ a ke. N ko yaara faŋ Ala ka a ke noo le. Bii n felenti m be sanji 25 cooma kaŋ, waraŋ n futata sanji 25 to. I tara duniyaa daa wo daa, i ye politikoo laaɲaa jee, i be a tara la ko moo bee sonta ko United Democratic Party mansakundaa le naata. Wo to i ye diŋo meŋ wuluu kabiriŋ sanji 1 fo sanji 25. Wo to i ye a loŋ saayiŋ, wo ye a loŋ ne baa ka maani bootoo saŋ daameŋ, baa kafuɲoolu mu jumaa ɲoolu le ti, baa la kuloo ɲoolu mu jumaa ɲoolu le ti, jumaa ɲoolu loŋ binki ti, jumaa ɲoolu loŋ nandiŋ ti. A ye wo bee loŋ ne, mooyaa timmata le saayiŋ. Wo to niŋ i suuti i ye a dii wo la, a be a loŋ na a be miŋ ne ke la. So, wo to United Democratic Party, UDP, a ye Gambia la feŋo bee le baluu. So a futata temboo le ti muŋ ye a loŋ ko, alhamdulillahi, bii, moolu bee hakkiloo taata ko, ali ŋa chance dii United Democratic Party la, pour ŋa a je ka a fo ko a fanaŋ si naa, a si mara n na bankoo kaŋ. Sanji 25, Ala tentu baa, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, alifaalu minnu ye a loŋ ko wolu le ɲiŋ miiroo ke ka a ke. Ntelu be credit bee dii la wolu le la bii. Aduŋ alifaalu ye wo noo ɲaadii le, i ye a noo buuɲaa niŋ horomoo, fammajiyo aniŋ wasabaa. Niŋ wasoo maŋ tara nuŋ United Democratic Party, a te sanji 25 sii la. Feŋolu, kuwolu bee ke, palaasoolu talaata i ɲaa la jaŋ ne, moolu buuteeta jaŋ ne, moolu faata jaŋ ne, moolu wuraayita jaŋ ne. Bari wo sanji 25 koleyaata ɲaa wo ɲaa, i be looriŋ i noo to. Wo to wo alifaalu minnu ye a tinna fo a futata bii, ntelu dindiŋolu bii, m be pereŋ-pereŋ na a kono. Wo to m be a fo la wolu le ko, bii m be feŋ wo feŋ niŋ ke la, m be feŋ wo feŋ niŋ fo la doroŋ, m be a tenturoo murundi la wolu le kaŋ. I ye siloo meŋ walaŋ moolu ye. Wo to a kummaayaata baake, ŋa a muta ɲoo fee, a maŋ ke UDP faŋo dammaŋ ti. This is a victory for democracy. Gambia bee. Ka a je ko opposition party wo muŋ be ko UDP, i ye tara dictator kono, a ye ɲiŋ bee laa i kaŋ for about 25 years, i maŋ soŋ i ye foɲo la. I ko fo niŋ ŋa a je ko wo democracy ye naa. Wo to a kummaayaata baake le pour ka United Democratic Party niŋ i ko ka i juura, i ɲanta juura la le. Doo ye sanji 25 soto, i te a juura la. Hani diŋo. Doo ye sanji 25 soto, i te kuu dii la a la, i te a bula la feŋ na. Bari niŋ i ye a je United Democratic Party n futata ɲiŋ temboo to, moolu be juuraroo miira la le karoo la, i jarita a la le. I ye Gambia le je, wo le ye a tinna i ye Ousainou Darboe ɲininkaa ka a fo a ye ko, muŋ ne be UDP at stake. A ko, meŋ be UDP at stake, wo le be Gambia faŋo at stake, because UDP wulita Gambia la hamoo le kamma. So wo to, pour ka sanji 25 juura, n fanaŋ be Ala tentu la, n be sali la kiilaa ma, n be n faŋo fanaŋ tentu la, n be n faŋo jayi la, n be n faŋo celebrate la, n be a fo la n faŋo ye ko a baraka baake Kamara Bah for being United Democratic Party member since 1996. Ala baraka. Thank you very much, Mr. Kamara. A baraka baake. M be maayikoo sawundi la Mabinta Danfaya. Mabinta, ko i ye a fo ɲaameŋ doroŋ UDP be sanji 25 celebrate kaŋ. Mabinta, ɲiŋ sanji 25 kono, ite fanaŋ ye a miira musoolu ye muŋ loo dulaa le taa, fo ka futa naŋ bii la, fo United Democratic Party be i la sanji 25 celebrate kaŋ? A baraka baake, assalamu alaikum. Bundu UDP family. Fat Jadama, baraka baake. N kontaanita baake i la questionoo ɲiŋ na. UDP la 25 years Silver Jubilee, a keta kontaanee kuu baa ti aniŋ seewoo ti musoolu ye. Because musoolu ye loo dulaa baa le taa UDP ye ɲiŋ sanji 25oo kono. Musoolu ye koleyaa taa le. Musoolu minnu be ko Aunty Ajiyam Secka, Aunty Yaamu Ndaw Yaabo ɲolu. Musu jatoolu te baŋ na, i se meŋ yaatee. Woto wolu le naa UDP, wolu dammaa ye UDP la Silver Jubilee, biriŋ 1996, ɲiŋ musoolu be looriŋ siŋo la. I ye musoolu bee bambu, i bee keloo ke fo bii n futata bii, n bi naa a fo la alhamdulillahi rabbil alamin. Ŋa a fo le faŋo because December 4th, wo maŋ jamfa kotenke. Niŋ a diyaata Ala ye, musoolu ye keloo meŋ ke, n be duŋ noo keloo nafaa kono le, ɲiŋ 25 years o kono. N kontaanita baake efo 25 years ɲiŋ, Alamaa ŋa a celebrate because niŋ UDP mansakundaa siita ɲiŋ 25 years o, n bi taa la fo Golden Jubilee. And wo Golden Jubilee, Alamaa a ke la ntolu bee ɲaa la. N be lafiriŋ kayiroo meŋ na jee, Alamaa Ala ye wo yitandi n bee la jee. A baraka baake Fat Jadama. A baraka baake Ma Binta, Honorable Bakary Njie, n be maykoo, Mr. Njie, hani saayiŋ doroŋ, comme ça ŋa a loŋ ɲaameŋ UDP at 25, n be wo le celebrate kaŋ because hani saayiŋ n be August le kono. Honorable Bakary Njie, party diŋolu ye 25 years, ka bo n na party leader la, meŋ keta Ba Ousainou Darboe ti, fo ka jii naŋ na deputy la, fo ka jii naŋ moo labaŋo la meŋ ye a loŋ ko a be party kono, m bee be Silver Jubilation o ke kaŋ, niŋ i taata status, Facebook, moo bee ye a post jee. Honorable Bakary Njie, ite ye i taa celebrate ɲaadii le i niŋ Bundung constituency koolu? A baraka baake efo, n na celebration o keta meŋ ti, wo lem ka katakuwolu lafaa. Bayiri hani bii, Bundung constituency jaŋ m bota mitiŋolu la, meŋ keta UDP la mitiŋo ti, puru ka n na dookuwolu intensify, puru ka UDP samba ɲaato ɲaameŋ. Ŋa wo le hamoo soto, ŋa wo le natoo soto, anduŋ m be dookuwo ke kaŋ wo le la. So, UDP at 25, ŋa n faŋ sasi le silaŋ koteke, puru ka n na katakuwolu niŋ n na dookuwolu meŋ bee la, n si i lafaa kendeke, niŋ n ka 100 le ke, n si 200 ke, puru ka a je ko Alhaji Ousainou bi taa State House ɲaameŋ, walla on the 4th niŋ i ko wiw doroŋ a ye ke Alhaji Ousainou Darboe ti. Efo bii luŋo kummaayaata baake le. Anduŋ bii luŋo mu luŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Ala tentu luŋo lem. Fo ka Ala tentu le, ka Ala jayi, ka ɲiŋ hamoo duŋ to, aniŋ fanaŋ ka ɲiŋ wakiiloo duŋ to, aniŋ fanaŋ ka ɲiŋ bankudiŋyaa duŋ to, puru ka a je ko ŋa Gambia je. Bayiri niŋ i ye UDP la loŋkambuloo loŋ, i ka a loŋ ne ko a be looriŋ Gambia le. Woto wo kaŋo kamma, fo ka Alhaji Ousainou Numukunda Darboe tentu bii luŋo la. Bayiri ate le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a be patiyo ɲaato for 25 years. A namanaŋ jiijaa, a namanaŋ muru kooma, a namanaŋ hakkili fula soto Gambia to, a namanaŋ hakkili fula soto UDP to. Gambiyankoolu le Ousainou Darboe je, i laata a la. Ate fanaŋ ye lannoo taa, a wakiilita, a tambita Gambia diŋolu bee ɲaato. A ye kuwo bee le je a kono. A la naafuloo kasaarata jee. A faŋo baloo, jaatoo, dictatorolu ye a bala jaatoo lipa jee, i ye a soroŋ, a la dimbaayaalu. A ye Gambia bee, a la koridaa kono, a ye a la koridaa bundaa yele Gambia diŋo bee. Waati wo waati moo bee ka taa jee. For 25 years, efo. Woto bii feŋ te n niŋ Alhaji Ousainou teema, party leader, fo ka a tentu ka a jayi. Aniŋ fanaŋ, UDP de jayirilaa siyaata le. Niŋ n ko n be a bee jayi la jaŋ, tooɲaa tooɲaa, n te wuli la jaŋ. Bari a noomalankoo fanaŋ, meŋ musu jatoo ti, Ajiyam Secka. Haa, fo ka wo fanaŋ tentu ka a jayi. Aniŋ executive bee. Bayiri Alhaji Ousainou biriŋ i ye i soroŋ, m bee ŋa a je le, Ajiyam Secka mu musoo ti ɲaa wo ɲarandiŋ ɲaama, Bee ŋa a je le a loota looɲaa kuu ɲimmaa la. Kon yaay booy, maa ngi laa gërëm di la sant, di la wax ne kontaan nañ ci yow. I be hakatu la n ye le de. Bundung jaŋ, jaŋ fanaŋ fo ŋa moo doolu tentu doroŋ. Meŋ keta n na chairman baa ti, Baa Dudu Jallow, biriŋ ŋa a samba Baa Ousseynou yaa, a ye a fo n ye le a fanaŋ, a niŋ Baa Dudu ɲolu meeta le. A ko Bundung jaŋ a ka naa wolu le la suwo kono, moo dantaŋ na suwo kono, biriŋ wo waatoo, a ka futa wolu le ma. Anduŋ Baa Dudu be wo le kono. Paa Jallow, i be wo le kono. Aniŋ meŋ bee ye a ke, n na kansuloo Lamin Dabo be wo le kono. Aissatou Ceesay, aniŋ n na yaayi kompiinoolu, ŋa a fo ali ye ko ali bee ye dookuu ɲimmaalu meŋ bee ke. Bii luŋo kamma m be ali bee tentu la, m be ali jayi la. Karamba Marena fanaŋ, meŋ be Lardi Kunda, niŋ a la chairmanoolu, niŋ a la yaayi kompiinoolu, niŋ ɲaatonkoolu bee, m be i bee tentu la fanaŋ, i ye katakuwo meŋ ke UDP ye. Bii mu tenturi luŋo le ti, m be i bee tentu la, m be i jayi la. M be Baby Aisa fanaŋ kontoŋ na, m be a tentu la. A niŋ a baamaa, a niŋ a faamaa, itolu fanaŋ be Bundung jaŋ ne. A niŋ a faamaa la maaɲoo, Efo Jadama, m be a fanaŋ tentu la. I bee ye a kata UDP ye ne. Fo ka i tentu bari, ali ye hakatu de, m maŋ moo meŋ too fo. A maŋ ke ko n ɲinata i la le, n te moo bee too fo noo la programoo ɲiŋ kono. So, m be moo bee tentu la ka i jayi, ka a fo i ye ko ali abaraka, ali ye meŋ ke UDP ye. Ŋa continuer doroŋ, inshallah, a maŋ jamfa kotenke. Haa, aniŋ A baraka baake, Mr. Kamara. Mr. Njie, n se muru Karim kaŋ doroŋ, saayiŋ Karim. Saayiŋ doroŋ, Silver Jubilee song, m be wo le la karoo la janniŋ m bi naa, Silver Jubilee, janniŋ m bi naa question doo la karoo la, Karim, hani saayiŋ doroŋ ŋa a kalamuta ko, moo jamaa kabiriŋ 96 patiyoo loota, i ye a kuuru kaara, wo le te baluuriŋ bii. Karim, i be muŋ history domandiŋ ne naa fee la n ye wolu moolu la karoo la, mennu ye a loŋ ko bii, wo le ye a tinna ntolu be siiriŋ media to bii m be diyaamu la? Alhamdulillahi, Efo, ɲiŋ kay, m be muru la honorable la kuwo le kaŋ doroŋ. Aduŋ i ko muroo buka a faŋ kuŋo lii noo, nte bi taa ate faŋo le kaŋ. Bii niŋ i ye a je UDP maŋ malu, maŋ silaŋ, itelu lom. Kaatuŋ biriŋ ɲiŋ sanji 25 dookuwo meŋ keta saa, wo keta le. Bari saayiŋ jiyo be bidoŋo kono, n lafita bidoŋo bulandi la motoo kono, ŋa a samba dulaa jaŋo to. Daasikindiŋ saayiŋ, i ko le mu depitewolu ti. Niŋ wo te jee, motoo be haajaa kecoo meŋ ke la, jiyo be boŋ na le. So sanji 25, wo le ye jiyo ke jee, bidoŋo faata. Ɲinnu le mu daasikindiŋo ti meŋ ɲanta jiyo protect la, jiyo kana boŋ. Bii, ɲinnu, honorable ɲinnu mu moolu le ti meŋ ye a loŋ ko i te i faŋolu kuŋo lii noo la. Muroo buka a faŋ kuŋo lii noo. Fo ŋa i fanaŋ tentu, aduŋ i be taarikoo le kono. Kaatuŋ biriŋ patiyo moolu pareeta ka ɲiŋ sanji 25 ke kenseŋo ti, i ye a foloo miŋ to, wo le mu depitewolu, pour ka depitewolu bee taa m bulu. Pour ka a yitandi Gambiyankoolu la ko depiteyaa mu foloo, niŋ sanji 5, niŋ banta, a te ke la, a si ke ɲaaboo ti. Bari teŋ foloo, bii depitewolu be bataa meŋ kono, wo le warata nte baŋ, aniŋ nte meŋ niŋ ite meŋ ka a fo ko depite kaariŋ. M bee ŋa a loŋ ne kulliyoo buka ke noo fo i ye taa jee. Aduŋ bulu kenseŋ buka taa noo jee. Saŋo fanaŋ be wo ɲaa le ma. Futuu sitoo be wo ɲaa le ma. Niŋ i kuulanta lopitaanoo to, i be wo ɲaa le ma. So, depitewolu ɲiŋ na dookuwo ɲiŋ semboo warata baake. A maŋ ke ko niŋ UDP mansakundaa siita, i be kodoo cika la i ko i ye a laa fee le, hani. Bari, muŋ ne ye a tinna n ko a be talaa la i kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko mansakundaa ɲiŋ miŋ ye a loŋ m bee ŋa a loŋ ne kabiriŋ n na ɲiŋ alifaalu be semboo to, janniŋ i ka i bondi jee. Kuwo meŋ sonoyaata Gambia kono, i ka a ke meŋ ne, niŋ wolu ka a soto, wolu te naa depiteo disturb la kodi kuwo la. Parce que bii Gambia be tembo meŋ to, m bee ŋa a loŋ. I ye n ɲininkaa meŋ na, n fele m be siloo bula kaŋ, m be tabi dulaa doo to. Bari honorable ŋa a fo i ye le, honorable jee, bari nte ŋa taa wo maafaŋ na. So woto m be honorable tentu la. N si ɲiŋ fo i ye ko depitewolu, taarikoo saŋ ka soto le bankoo kaŋ. Wallahi, niŋ i maŋ bula wo kono, i diŋolu si lafi i ye i too saŋ, i ye i bulandi taarikoo kono, a te ke noo la. Kiilaa sallallahu alayhi wa sallam. Bii niŋ moo siiboota bii, i ka a fo le ko, he, n siiboota kiilaa la. Doolu ye a je le, i niŋ a ye ɲoo je le. I maŋ a muta kuu ti. Taarikoo tambita. ANC South Africa, Mandela, biriŋ i be loo kuwolu la, a keta moolu le ɲaa la, mennu ye a loŋ ko wolu le ka Mandela la seli bundaa kanta, i be a fo la moolu ye ko a te finti la koteke. Bari mennu ye a muta a fee, I bee be baluwo kono bii, i bee South Africa kono, i bee i la horomoo soto, aduŋ i be tara la taarikoo kono, i diŋolu be tara la a kono, i mamariŋolu fo ila yawmal kiyama. Woto ɲiŋ patiyo, moo wo moo ka moo neenee, puru i ye i ɲaa duŋ ɲiŋ patiyo la, i si sila a maarii la de. A maŋ ke Gambia, duniyaa le ye ɲiŋ patiyo suutee. Ntolu be bantara bankoo le kaŋ, bari niŋ i be jee, a maŋ jari i ye a fo moo ye ko UDP. I be a fo la le ko na opposition, UDP, i be wo foloo fo la le, i ye naa patiyo doolu fo i ye. Bari UDP moo bee le wo loŋ Gambia kono. Niŋ a tara nuŋ i maŋ PPP ban, aniŋ, a to duŋ, NCP. Niŋ a tara i maŋ wolu ban nuŋ, n si a fo noo ko yes. Bari biriŋ i ye wolu ban, wo alifaa kummaalu le bee naata lafaa ɲoo kaŋ koteke. I ye meŋ dookuu i maŋ lafi a ye tiɲaa, i ye a kontinandi UDP. Wo le ye a tinna ŋa a fo moolu ye, n ko i ye ko, niŋ i ye moo je a ka moo ka i neenee bii, a ka a fo i ye taa PPP, a be i neenee kaŋ ne. Ɲiŋ ne mu Honorable Bakary Njie ti. Saama, niŋ a ye a noo a ye a too fo la, a ye a fo ate mu Alex le ti. Bari saayiŋ, fo, walla doo ye taa, wo ye Honorable Bakary Njie too taa doo, a ko Honorable Bakary, ite la kodoo be Honorable Bakary Njie le bulu. Ite wo suutee, ɲiŋ meŋ ye a too taa, fo i be taa wo le yaa. I ye ɲiŋ ne suutee, ɲiŋ ne mu Honorable, i be taa ɲiŋ ne yaa. Woto body ɲiŋ wo le mu UDP ti, PPP, NCP, i la body ɲiŋ wo le mu UDP ti. Moo wo moo be wolu ɲininkaa naa UDP, niŋ a maŋ kummaayaa koteke. Too ɲiŋ, wo maŋ kummaayaa. Hadamadiŋo jaatoo, i ye wo je tumoo meŋ, i ka too ɲininkaa muŋ ne la? I ye ɲiŋ ne suutee kunuŋ, niŋ ɲiŋ ne kuulu, ɲiŋ ne kuulu be tu ɲiŋ ne bulu. Doo ka naa a fo i ye ko ɲiŋ ne too mu, kana a bula wo nooma koteke. I ye meŋ suutee, meŋ faŋo jaatoo mu, i ye wo suutee le. Woto niŋ i ko UDP doo, niŋ i ye a je a barakata, alifaa le duwaata PPP ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Alifaa le duwaata NCP ye ɲiŋ bankoo kaŋ. Ɲiŋ patiyo alifaalu, biriŋ i naata jaŋ i ko diyaa ko i te loo la. I niŋ wo barakoolu naata naa UDP. Alhaji Sambu Kante. Ate be nuŋ ŋa a miira niŋ n maŋ ɲina ate be NCP le. GPP. Ok, GPP fanaŋ le faata jee, sorry, n fele ɲinata wo fanaŋ na. I ye a faamu le. So, Amadou Kora, ŋa a miira ate be NCP, ŋa a miira Amadou Kora be wo le ɲaa. Bari anyway, i maŋ tara parti kiliŋ, i bee maŋ tara parti kiliŋ. I benta le. I benta le ka naa UDP. Woto, niŋ i ko UDP le sanji 25 juuraroo, nte be a fo la i ye ko feŋ ne mu meŋ ye a loŋ ko a kummaata. Hani bii, moo wo moo wulita, hani jii sumaa, i fanaŋ taata i ye a dii ɲiŋ alifaalu la, i too be taarikoo kono le. I ye jii sumaa le bondi i la buŋ kono. I taata i fanaŋ loota bii ko ɲiŋ juuraroo, taarikoo be a je la ko kaari le fanaŋ keta moolu ti. Fondinkeelu meŋ naata ka ɲiŋ kuwo kummaayandi. Kuu kummaa nene buka ke noo kuu kuruŋo ti. Wo le ye a tinna i ko kodi foroo. Ate si mee bankoo to ɲaa wo ɲaa a buka tiɲaa. Sanoo fanaŋ be ɲaa, wo le ye a tinna niŋ i be feŋ kummaa ɲininkaa, i ye value, i ye a ke kodoo ti. Kaatu itelu mu feŋ ne ti, i ka mee bankoo kono ɲaa wo ɲaa, i buka tiɲaa. Bari niŋ i ye wo ke bankoo kono, niŋ a meeta a ka komoŋ ne. Woto UDP te komoŋ na. Barakoo le be jee. Woto n be kumoo daŋ na jaŋ. Bari pour ka a yitandi ko UDP patiyo le mu meŋ ye a loŋ ko a kummaata le, aduŋ a la kummaayaa ye a dookuu le. Ŋa a fo jaŋ ne, mennu faata nte be too fo noo la, ko Honorable ye a fo ɲaameŋ. Patiyo moo le siyaata, a katalaa siyaata. Hani n bunduŋ jaŋ bii, niŋ n ko n ka moolu too fo jaŋ bii, ali la ɲiŋ 1 hour ti. Woto n be moolu bee tentu la. Mennu ye a loŋ ko wolu le loota ɲiŋ patiyo biriŋ kunuŋ, koleyaa, i la naafuloo, feŋo bee, i ye a bee dépense ɲiŋ patiyo le. Moo bee maŋ politikoo faham. Doo be jee ka a fo i ye ko politikoo mu duniyaa kuwo le ti, i be i la kodoo ke la wo le to. A ɲoŋ kalamutabaliyaa te keriŋ duniyaa kono. A ɲoŋ kalamutabaliyaa te keriŋ duniyaa kono. Bii Gambia lopitaanoo to booroo te jee. N taata ŋa kuurantoo samba Banjul, glove i ka a saŋ ne i ye a tu i la kuurantoo kunna. Ye, moo meŋ keta sababoo ti ka mansakundaa kendoo na samba naŋ jaŋ, moolu ka jaararoo soto ɲiŋ bankoo kaŋ, i buka faa, i buka taa Senegal, walla i buka taa banku doo kaŋ. I keta sababoo ti bii maani botoo ka naa dalasi 500 walla 700, walla hani a tara a be ɲiŋ price kiliŋ, bari moolu la joo ye lafaa. Dookuu bundaalu ye yele ɲiŋ bankoo kaŋ. Wo moolu ka taa fo i ka i diŋolu la karamuŋolu joo. Fo i ka i diŋolu karandi Arabic school to ka Ala loŋ. I ka ko kuwolu, ite ko wo mu duniyaa kuwolu ti. Kalamutabaliyaa le mu. I ye a moyi moo wo moo la, a kana ko ŋa londoo le soto. A fo a ye Karim ko niŋ i naata ali ye sii. Niŋ Alkuraanoo maŋ a je daa wo daa. Bari ŋa n na bankoo bondi, kiilaa sallallahu alayhi wa sallam, a wo le fo a ko liimaaniyaa le mu. I la bankoo bondi. Kana laa Saudiya la, kana laa Angleterre la, kana laa Amerika la, Gambia wuluuta jaŋ ne. Nte ŋa naa ŋa n sisoo wulindi jaŋ ko nte n bota naŋ Angleterre, wo n bota naŋ Switzerland. Niŋ ŋa a je moolu n ka i je le. Wallahi. Nte bota naŋ Switzerland, n ka naa jaŋ, n ka jele moolu kono jaŋ, n ka lafi moolu ye n kummandi walla. Niŋ ŋa a je le n ka i je le. N taata ɲinindiroo la jee, bari wolu ka a fo n ye le ko, i bota mintoo le, n ka a fo I'm from Gambia. Wo Gambia ɲiŋ niŋ a diyaata wo bankoo kaŋ i be n buuɲaa la. Niŋ wo Gambia maŋ diyaa wo bankoo kaŋ i te n buuɲaa noo. Muŋ ne ye a tinna n ka Amerikanoolu buuɲaa? Niŋ Amerikanoo naata jaŋ, niŋ ŋa a je i bota Amerika le, tubaaboo le mu, n ka a buuɲaa le. Muŋ ne ye a tinna? Sulaa doolu bi jee niŋ koyoo le mu, sulaa doolu bi jee wolu be bitikoolu kono n fee jaŋ, m buka i buuɲaa. Bari i bo dulaa le kummaata. Woto, jaameŋolu minnu ka loo jaŋ, Saudiya ka loo jaŋ, n lafita a je la ko ɲiŋ bankoo la fankoo ye taa fo le baŋ, n faŋolu ka jaameŋolu loo n faŋ ye, sadaa kana loo ɲiŋ bankoo kaŋ. N maŋ a fo a maŋ beteyaa de. Bari moo fanaŋ kana i la baluwo ke, comme ite ka Ala daani, Ala mu sadaa ke naa n kaŋ. Ala mu ite fanaŋ ye kuu noo i faŋ ye, wo le kummaayaata a bee ti. Efo, m be a kaɲaŋ na jaŋ. A baraka baake, Karim Touré. N se wo la topikoo soroŋ jaŋ, ŋa taa registrationoo la kuwo to. Ŋa a miira wo fanaŋ kummaayaata baake le puru ŋa wo kacaa lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu se a loŋ muŋ ne mu a ke la. Karim, ŋa a loŋ ko registrationoo keta ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ ne a banta. Ŋa a miira banku diŋolu mennu ye a loŋ ko i ye 18 years soto above, m be n na registration card taa la puru ka n faŋ parendi electionoo meŋ ka naa, ka i la choice tomboŋ. Bari wo koolaa la Karim, n naata announcementoo fanaŋ moyi radio to ko September on the 6th, niŋ n maŋ ɲina, i ɲanta revising code ke la bankoo kaŋ jaŋ ne. Woto niŋ i ko revising code, muŋ ne mu revising code? Efo, a baraka baake. Ɲiŋ bundaa wo loŋ na kacaaloo to ɲiŋ dulaalu to, waatoo maŋ naŋ sooneyaa la. N naata naa a fo ko aramisa naalaa koteŋ puru ŋa ɲiŋ kuwo kacaa. Puru ɲiŋ kumoo 12 meŋ ti, wo lemu ka moolu kalamutandi neeneelaalu la, mennu ka moolu neenee. I ye a loŋ i ye a fo moolu ye le ko revising code te soto la. Wo kamma luntaŋ doolu bi jee, wolu buloo ye daŋ. I be moolu kumandi kaŋ, i ko i la kayitoolu ŋa taa i kamma i bulu. Doolu bi jee, wolu ye i la kayitoo dii moo doolu la, bari nte ŋa meŋ fo moolu ye, n ko i ye ali la kayitoolu te i muta la ali bulu. Kaatu moolu le be ali kooma mennu ye a loŋ ko i maŋ kalamuta. I buka kawandi feŋ na meŋ ye a loŋ ko wo le keta moo doolu la. Hadamadiŋ kuu wo kuu, i ka a je le ko kunuŋ ko a dunta ɲiŋ buŋ kono le, saa ye a kiŋ. Woto m batu nte kana duŋ jee. Walla kaari be taama kaŋ jaŋ ne, ɲiŋ ne keta a la. Moo ka kawandi moolu le la, kana soŋ i ye kawandi i faŋo la. Niŋ i be kawandi i faŋo la, wo ka a tara ko i dunta a kono le already. Revising code, Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye Janneh Commission londi jaŋ bii, Yahya Jammeh. Adama Barrow niŋ a la mansakundaa ye TRRC londi jaŋ, Yahya Jammeh. Silaŋ, niŋ wo moolu ka naa moo doo karandi ko itolu taa kootoo, revising code te soto la. Niŋ moo wo moo ye kayitoo taa jaŋ, m be looyaa le taa la, i be i neenee kaŋ ne, i be i nambara la le. Niŋ i ye a moyi looyaa, karte fawoo ye i tu jee le faŋ. Niŋ karte fawoo ye i bondi jee, muŋ ne, i niŋ i la looyaa be ke la ɲaadii? So, n lafita meŋ fo la doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko revising code a fele saayinteŋ bii IEC, n si a fo noo ko, komboo kono jaŋ i la kayitoolu futata dulaa jamaa baalu to bii, Latrikunda la registration center, jamaa baa bi jee bii, i ye kayitoolu kolee be i bala le bii. I be nataali le, m be taa la biroolu to, ŋa sii ŋa i juubee. Foloo foloo, Gambiyankoolu maŋ ke luntaŋ jawu ti. Aduŋ niŋ luntaŋ maŋ problème soto. Ntolu baariŋ musoolu le ka futuu moolu ye mennu ye a loŋ ko i bota Sénégal. M baariŋ musoolu le ka futuu moolu ye mennu ye a loŋ ko wolu le bota Guinée Bissau, Mali, bankoolu kaŋ taariŋ. Woto ntolu Gambia diŋolu fanaa le fintita le, n taata wandi bankoolu kaŋ. Ntolu te ke la moo banku dii ye, moo jawoo ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Because bii niŋ i ye Gambia juubee, Gambia be dooyaariŋ ɲaa wo ɲaa, bari Gambiyankoo meŋ be banta a taata fo moo 100,000 niŋ feŋ. Gambia ye étage joli le loo meŋ ye a loŋ ko a kodoo bota wandi bankoolu le kaŋ? Woto ntolu maŋ ke luntaŋ jawolu ti, luntaŋolu ye moo jawu ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Bari bankoo fanaŋ mu banku diŋolu le taa ti. Niŋ i lafita i daa luŋ na wo banku diŋyaa to, siloo le be laariŋ, luwaa ye siloolu mennu landi. Luntaŋ wo luntaŋ be ɲiŋ bankoo kaŋ, i si wo siloolu nooma. Bari fanaŋ, luntaŋolu bi jaŋ ne, Gambia la passportoo taa, a be i buloo kono. A maŋ taa niŋ sila la, luwaa maŋ a taa, bari i maŋ taa Gambia diŋolu la niyo kuyandi. Gambia diŋolu bee ɲaa ka sii la horomoo kaŋ aniŋ buuɲaa kaŋ. Bari moo wo moo le moo ti, hani Amerika, ŋa a je le Amerika niŋ, biriŋ niŋ Egypt. Biriŋ wo soojari mansakundaa, i ko i ye jii maŋ soŋ. Billion kiliŋo meŋ i ka a dii i la every year. Muŋ ne ye a tinna i ko i be a kuntu la i la? Niŋ moo taata fo a korita, a lafita loo la, a be ŋayibe la, a be tiɲaa la, i ka luwaa yitandi a la. Woto, wo kayitoo be mennu bulu, hani saayiŋ niŋ i maŋ problème soto. Bari saayiŋ problemoo be daameŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, mennu ka naa jaŋ resident permit, wo le ka tara i buloo kono. Gambia la kayiti kiliŋ te i buloo kono. I ye ɲiŋ wo le la i ko ali ye taa Gambia la voters cardoo taa. Aniŋ moo fulaɲaalu meŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko moo mennu ka naa naŋ jaŋ puru i la ɲiŋ tax meŋ i ka a joo, i ye taa immigration, i ye taa Gambia la ID card taa. Wolu faŋolu be laariŋ i faŋ na le komi ID card le be m buloo kono. Bari m be i hakiloo bulandi la, komi ntolu la ɲiŋ kayiti programoo bee, ŋa a bee bondi naŋ daameŋ, wo le mu Angleterre. Angleterre ye Gambia diŋ jolu le muta, mennu ye a loŋ ko i niŋ France la passeport le mu. Wolu nene noo ka fly le, ka taa bankoolu kaŋ taariŋ. France nene maŋ wo loŋ faŋ ko passeport maŋ beteyaa. Angleterre le wo kayitoolu detect. N ka kumoo meŋ fo jaŋ, minnu be tubaabuduu, wolu be n je kaŋ ne, wolu be a loŋ kaŋ n ka meŋ fo i ye. A nene keta jamaanoo la, a hewta jee, France la mafiyaalu dunta i la systemoo kono, i ka i la passeport bondi, i ka a dii luntaŋo la, i ka a waafi i ma. Bari wo kayitoolu jamaa baa bi jee, a kuwo taata detect miŋ to Angleterre. Hani bii, Europe la dulaalu bi jee, mennu ye a loŋ ko i la kayitoolu moolu ka taa i ka a bondi, Moolu ka taa system o kono, i ka a bondi, i ka a dii moolu la. Bari kana tiliŋ Angleterre la de. Niŋ Angleterre ye a bondi, wolu ye a loŋ luŋ meŋ, wo luŋ daa ite ka taa kasoo le la. Woto kayitoo maŋ ke ko a be i buloo kono, a sotota ɲaadii, wo le kummaayaata. A be m buloo kono, kana a fo ko a be m buloo kono, a sotota ɲaadii le? Dalasoo fake kodoo, a ɲiiɲaata ɲaa wo ɲaa, i ye dalasoo la feŋolu bee soto a bala ɲaa wo ɲaa, niŋ a maŋ tara system o kono, a maŋ ke dalasi ti. Kodoo feŋ feŋ. Woto pour ka luntaŋo la hakkiloo bulandi, m maŋ lafi ɲiŋ na ko, ntolu la mansakundaa, because ntolu be laariŋ faŋ na ko, ntolu le ka naa semboo to. Woto m maŋ lafi ɲiŋ na moo ye n je ko ntolu mu moo jawoolu ti, walla niŋ luntaŋo la ɲoo la, doolu bi jee i be a fo la ko i maŋ lafi Jineenoolu la, i maŋ lafi Jine, a bee mu politikoo kumakaŋo le ti. Jine bankoo kaŋ, ŋa taa wo to saayiŋ, nte Karim, niŋ n futata jee bii, ŋa n daa bula i la karte fawo to. A sii wo sii laa to bii, meŋ be wo koo kooma, itolu ye a loŋ muŋ ne bi jee. Mali bankoo kaŋ bii, nte be Mali le. Ŋa visa taa Mali le, n flight Mali bankoo le kaŋ ka taa France, n na first taamoo. Bari niŋ i futata Mali bankoo kaŋ, i ye Mali la passeport taa, a maŋ ke Gambia la passeport ti, a lonta ko Mali la passeport be i bulu. Siloolu meŋ ɲanta ka taama ka Mali la passeport taa, luwaa meŋ be wo to, mennu taamata wolu ye a loŋ. Jine Bisawo fanaŋ wo ɲoŋ. So bankoo mu banku diŋolu la bankoo le ti. Bari Afrika la dammaa la kambeŋo ɲoo teemoo ŋa siloolu landi le. Meŋ ye a loŋ ko niŋ ite naata jee i lafita ka i la nationalité faliŋ ka Gambia taa taa, i taa immigration baŋ. Foomoo bi jee i be meŋ fill la. Wolu bi naa i ye i la tara dulaa juubee. I ye siloolu meŋ ɲanta walaŋ na. Bari wo buka ke noo Gambia dammaa ti. Fo i la kayitoo le send i la bankoo kaŋ, Interpol ye a loŋ ko ite le bankoo kaŋ. Fo i ye moo le faa jee baŋ. Wo le ye a tinna i lafita naa la Gambia la kayitoo taa la kaŋ baŋ. Bari ɲinnu ka naa jee hani i too faŋ i ka a falindi. Ite too Musa le ti ali la bankoo kaŋ, i naa a je ko Idrissa Kamara, Musa Badji, o Musa Ceesay, i ko jaa Idrissa Kamara. Niŋ a tara ite ye moo le faa, Gambia ka moo kuruŋo le maabo baŋ, fo n ka moo kendoo le maabo? Moo faa be baŋ na Gambia, faa te baŋ na Gambia. So, n be break taa la jaŋ. Kaatu ŋa a je moo doo be n bala jaŋ, a be a buloo ke kaŋ na, jarabi naŋ fo la, a maŋ koyi. Kaatu ŋa Kamara ko naŋ. N na boss be bataariŋ baake le. N na boss be bataariŋ baake. Ŋa n be kara diyaamoo kuntu la le, because taa dulaa fanaŋ jamfata le. Mister Kamara, n be naa ite fanaŋ yaa, comme Karim ye a fo ɲaameŋ doroŋ, revising code. Doolu be jee maŋ ke Gambianoo ti, i ye n na voters card soto. Nduŋ i fele niŋ i ko revising code, luntaŋ jamaa be jee saayiŋ i lafita ka i la kayitoolu seyindi. Wo luntaŋolu fo baŋ niŋ i be a seyindi la, i ɲanta ka a seyindi, nte ye a la baŋ naa muta fo i ɲanta ka a samba dulaa to, daameŋ ti i ye a loŋ ko i ɲiŋ wolu le ɲanta ka a muta fo moo wo moo ye a dii a la doroŋ a ɲanta ka a muta le pour i ye wo fanaŋ fatanfansi moolu. Hakatu de, nte maŋ tara diyaamu kaŋ, Honorable na protocol a ti ɲaa do, n fanaŋ be feŋke la. So meŋ bi jee doroŋ ka Kamara Baa jana be diyaamu, n be meŋ fo la luntaŋolu ye. I si moolu kumandi ŋa i sutu ŋa taa police, bari fo ŋa taa police station wo le to. Ntelu te kayitoo cika noo ŋa a muta moo bulu, nte ka kayitoo meŋ reject jee a siyaata le. Niŋ i maŋ kunku jee, kayitoo meŋ ye a loŋ ko i ye Lamin Dramé ɲolu kumandi n ko i ye ali a murundi i kaŋ. I ye a murundi meŋ na n ko ali a kumandi Dawda ye a murundi i kaŋ. Mustapha ɲolu le jaŋ, bitikitiyo meŋ ye kayitoo taa jee, a ko ŋa a taa kamma, n ko i ye ko no. N ko a ye i la feŋ bee taa police. N maŋ taa ke la luntaŋ bulu. Ɲinnu faŋolu le ka finti naŋ baŋ, i ka a fo ali ye ko n lafita ɲiŋ kayitoo seyindi la. Haa, because kuwo meŋ be a kono, biriŋ ŋa maamanke itelu ye a loŋ. Bari président meŋ ka diyaamu, i ye a loŋ ne ko mansa doo nene bota jaŋ, woto ɲiŋ président jumaa le ye moo karandi ka ate bo la jaŋ ɲiŋ karte fawo to? Niŋ a ye i dundi kataa kono, a taata jaŋ, a taata banku doo kaŋ, a be itelu la kataa kono, i la bitikoo be kataa la, i la Gambia naaɲaa si kataa, aduŋ ɲiŋ mu Afrika la luwaa le ti, meŋ ye a loŋ ko Afrika bankoolu bee le mu, i taata banku wo banku kaŋ, niŋ i ye a ki jee, i be wo luwaa kiliŋo laa la i kaŋ. Woto moo wo moo, a be moo wo moo bulu, i be Gambia passeport be i bulu jaŋ, wo feŋo ntolu la haaju te wo to. Bari pour n be meŋ sindi la n diŋolu la saama, n te compromise la wo ye. Kayitoo be moo wo moo buloo kono, revising code fele a maŋ jamfa. Farafeɲe taalu wolu ye kumandiroo ke n na moolu ye jee le, bari wolu ye meŋ fo, wo le mu i ye kayitoo i la kuwo ye baŋ, ko i ko a te baŋ noo la, n bi taa la police station le to, i ye statement o safee, ka a yitandi ko ite kaari, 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 ŋa kuwo tu wo ɲaama siniŋ, n si naa naa kuu joo n be a ke la ɲaadii. Kamara Baa, a baraka baake. A baraka baake, a baraka baake, Karim Touré, aniŋ FO, aniŋ paneloo bee. Revising code, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, alhamdulillah, ka n na bankoo la kayitoo taa ka a dii moo la, meŋ maŋ ɲaŋ na a soto la, sako meŋ be ko karte fayiraŋo. A felenti waatoolu maŋ sii domandiŋ doroŋ, fisaaloolu be ke kaŋ, niŋ i ye moo kuruŋ maabo, saayiŋ luwaa fanaŋ bi naa la dookuwo ke la, a fele i be findi la, i be i la kayitoolu fundi la, i be a fo la ko, because i be luwaa niŋ kuluuroo ka taa. So ite ye tara jaŋ i ye bitikoo soto, fo i ye a miira ko i setulta le, i ye naa taa luwaa ye naa busoo laa i kaŋ ɲaa doo ɲaama, meŋ bi naa jara i la faŋ fo ka ɲiŋ bankoo bula. Wo bee si ke noo le. Niŋ i taata a juubee, bii ŋa story doo moyi, wo ye n niyo kuyaa baake. A be mu ɲiŋ ne ti, Brusubi police station o to, a case be wo le to saayiŋ teŋ. Ɲiŋ, comme n ye a fo ɲaameŋ, n maŋ naa ka moo segregate, bari fuloo loŋ meŋ bota Guinée Conakry. Gambia la ID card be a buloo kono, Gambia la voters card be a buloo kono, Gambia la driving license be a buloo kono. Itelu faŋo fanaŋ na kayitoolu bee be a buloo kono. Wo le tata, bayiri niŋ Ala be moo banko, bayiri kosuŋ duwaa taata ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Ok, wo duwaa ɲiŋ, wo le doolu be jaabi kaŋ teŋ. A niŋ polisoo le dunta ɲoo la, polisoo kelendi. Then i taata a muta. I taata a ye a search, ate niŋ a la musoo bee, itelu la voters card be i buloo kono, and they were not qualified puru ka Gambia la kayitoo soto. So, m be information be daŋ na, m be labaŋ na meŋ moyi la, wo tumoo meŋ ye a loŋ ka a fo ko wo le ye i maakoyi a la, i ye a inform le, waraŋ i ye a call le puru a si naa i dankuŋ. So, information o ɲiŋ danta n na jee le to. Bari komi wo le ɲiŋ ti, i maŋ a je, polisoolu minnu ye a loŋ ka a fo ko wolu loŋ na Gambia dookuulaalu, na service dookuulaalu. Bayiri jamaa jamaa niŋ i taata a jiibee ɲiŋ Fuutankoolu, i ka taamaayaa muŋ na i la ɲiŋ karateelu. Moo muŋ diŋ ka tu karate. No, de, ite maŋ ke jaŋ diŋ ti. Polisoo, ite niŋ wo, i si wo kelendi. I ye a je i be wo kelendi la, i be jikiriŋ force doo le la. So, minnu ye a loŋ ka a fo ko wolu le ɲanta ntelu la luwaa la kuwolu sabatindi la, itelu ka taa loo wolu la, i be wolu kelendi la. Bari duwaa la jaaboo, i maŋ a je ate mutata fo wo investigation o taata a tara ko fo n na kayitoo faŋo be a buloo kono le, a maŋ ɲaŋ na ka meŋ faŋo soto. Woto ite meŋ ye wo maakoyi puru ka wo soto, bankoo la duwaa jawoo be ite le la, i niŋ i la kaabiiloo. Bankoo la dankoo be ite le. N ka a fo n ko, kabiriŋ jaŋ, kabiriŋ Kartong fo Koina, Gambia la tonkoŋ, ɲiŋ baa koto fuloolu bee, looliŋ duŋ duwaa doo le ka ke, ka a fo ali ŋa duwa n na bankoo ye. Banku kuloo nteŋ. Niŋ i ko ali ŋa duwa n na bankoo ye, ite meŋ be kuu kendoo ke la bankoo ma, i be ite le ma, i be i too fo. Niŋ i ye kuu kendoo ke la bankoo kaŋ, wo duwaa ɲiŋ ka jaabi ite le ma. Woto moo wo moo niŋ fanaŋ be kuu jawoo la bankoo kaŋ, a loŋ ko wo duwaa ɲaa jawoo be ite le fanaŋ ye. So ɲiŋ ne kummaayaata jee, moolu si a kata baake, ŋa a loŋ ko ŋa Gambia soto le. Wallahi, Yaya Jammeh ɲoŋ mansa te soto la jaŋ koteŋ. Moo te ke noo la jaŋ ko Yaya Jammeh jaŋ koteŋ. Aduŋ moolu ko tooɲaa, moolu le fanaŋ ye Yaya Jammeh ke Yaya Jammeh ti. Fo Gambiyankoolu wolu buka duniyaa je baŋ? Hani Yaya Jammeh ye moolu patindi jaŋ, bii wolu le maŋ sitaraŋ baŋ? Bari niŋ a tara ko Yaya Jammeh ye banku kendoo dii Gambia la, komi banku doolu ka a ke ɲaamiŋ, hani ate bota jaŋ, wolu la baluwo be continuer la la ɲiiɲaa. Woto ite moo kenseŋo to, ite ka taa loo ka sii, you know, ka a yitandi moolu la ko, n be sii la jaŋ ne, fo niŋ waatoo meŋ na, i ye a je le, auzu billahi. I maŋ a soto i be meŋ fo la i la bankoo moolu ye. And I have to say this, because Lamin Cham le ye a fo. Aduŋ Lamin Cham i ka a fo ko Bundung. Lamin Cham fanaŋ i ko a be deeriŋ. Doolu ye a la kuruyaa fo duuma le juuna. Bari i naata a je ko saayiŋ fo a si feŋ fo. De, a la politikoo londoo be ɲaamiŋ, a diyaata le mu i la campaign, national campaign manager ti. Ka a fo ko Barrow be sii la jaŋ ne, fo a diyaata, a lafita a dii la meŋ na. Yaya Jammeh ye wo le fo jaŋ, bari Barrow maŋ diyaa Yaya Jammeh ye de. Yaya Jammeh ka a fo le, n be sii la jaŋ ne, ŋa a dii, a diyaata n ye miŋ ye, ŋa a dii wo la. Bari bii, fo Yaya Jammeh kabiriŋ a be a dii la Barrow la, a la wish loŋ baŋ? N ko m maŋ a miira niŋ a la wish mu a be taa Equatorial Guinea. Woto ali kana Barrow neneŋ. Bari hani, Barrow, n be ɲiŋ kiliŋ fo la i ye, wo le ɲiŋ ti ko, Ala maŋ a tu la n ye, but I think i baamaa ɲanta i kumandi la i diyaamu i ye. Bayiri ate be baluwo to le. Ɲiŋ wandi diŋolu ko be tiɲaa la, ate le ɲanta a loŋ na ko n diŋo fele a be tiɲaa kaŋ. I ka meŋ juubee wo nteŋ, i be foo la le. I te ɲiŋ examoo pass la. I foota le a fooɲaa to, a safeeɲaa to, a danteeɲaa to. I foota a bee le la. Woto, domandiŋo meŋ si dignity doo dii i la, wo le ɲiŋ ti ko i foɲo. You cannot stand, i ka a fo ko, ɲiŋ le bi taa advice in court. Ntelu bi taa n na moolu defend la le. I ka taa jumaa le defend? I be jumaa le samba la jee, ite bi taa meŋ defend na? Ite ɲanta ntelu la na republic, ite ɲanta wo le defend na. Banku wo banku niŋ a president loŋ. Niŋ a tara banku wo banku niŋ a president fo semboo dammaa loŋ, ite le ke la president ti. Bari naaniyolu le bi jee, ɲinnu bee ye sasi feŋ ne le i la bankoo to. Bari nte be Macky Sall la, n be a tentu la, n be a jayi la. N be medaloo dii la a la. Moolu ka Sénégal, ka a fo Macky Sall be ɲiŋ miŋ ke kaŋ, a be Gambia ke de. No. N be medaloo le dii la a la. President wo president, i ɲanta ka ke moo le ti. Ite le be gooloo koonoo la ɲaamiŋ moo la, i be wo le ke la. So Macky Sall maŋ stupid de. President kendoo loŋ. a la bankoo la interest, wo si duŋ noo ɲaa-wo-ɲaandiŋ into any country, a be wo le ke la. So who is winning? Is it not Macky Sall aniŋ Senegal diŋolu? I ye a ke jee wo le la. President maŋ ɲaŋ na soŋ na doroŋ, i ye footballoo londi doroŋ, i ye ite dribble, i ye score. That's not the way to do it. Bandiolu ko ali ŋa kata a la, a dribble sooneyaata le. Bankudiŋ kuruŋolu ko ŋa kata a la, haraamu domolaalu ko ŋa kata a la, drogue waafilaalu ko ŋa kata a la, moo faalaalu ko ŋa kata, hani moo domolaalu, i be Barrow la mansakundaa. This so-called revising call, wo le be fitinoo naati la. N te taa la noo jee bee. Mr. Kamara ɲaa jaata saayiŋ siinoo taata. Maabinta, m be sawundi la doroŋ, m na Honorable Bakary Njie yaa ko, Mr. Kamara ye meŋ fo doroŋ. Mr. Kamara ye meŋ fo doroŋ ko, m bee le ye a moyi ɲoo la, bankoo la president meŋ keta Adama Barrow ti. A ko niŋ revising code naata, feŋ-wo-feŋ ye a loŋ ko a be a la patiyo kono, i daa bulata ɲiŋ kono, a be loo le yeŋ ne, fo ate le be ke la lawyer ti, kaatu a ko a ka lawyer-yaa fanaŋ ke le, a faŋo le ye wo fo. Fo a faŋo le be ke la lawyer ti, fo a be lawyer-yaa le taa, luwaa ye muŋ ne fo wo karoo la? A fo, a baraka baake, wo ɲininkaaroo kummaayaata. Ŋa a miira luwaa ye meŋ fo wo to, wo lem, niŋ kumu president faŋo ye luwaa tiɲaa wo le to. Bayiriŋ bankudiŋo, wo le ɲanta n na kayitoo ɲiŋ la sakawa karte fayiraŋo. Presidentoo la kumoo ɲanta ke la meŋ ti, niŋ bankudiŋ-wo-bankudiŋ ye i samba court, m be loo le yeŋ. Bari presidentoo ko, itolu la NPP, moo-wo-moo be NPP, niŋ i ye i samba court, i be loo le yeŋ. Wo keta malu baa ti Gambia bee kono, a keta malu baa ti duniyaa bee kono, meŋ bee ye a kibaaroo soto, meŋ bee ye a kibaaroo lamoyi, meŋ bee ye presidentoo lamoyi, a la wo kumoo, a keta i bee jaakaloo ti, a keta i bee maloo ti, a keta i bee kijafara kuu ti. Bari niŋ presidentoo si loo noo bankoo kaŋ, bari ŋa a miira, m maŋ a miira Gambiyanoolu be a fo la ko, i maŋ presidentoo la wo kumoo fahaamu. Wo kumoo dammaa dammaa, FO Jadama, wo ɲanta a tinna le Gambiya diŋolu maŋ, walla Gambiya diŋolu ye baŋ ka karteo fayi President Barrow ye. Bayiriŋ wo mu kumoo le ti meŋ ye a loŋ ko kuma garaawuriŋ baa lem, kuma tiɲaariŋ baa lem. Niŋ president si loo noo, a ko, moo-wo-moo ye i samba revising court, ite mu NPP nkoo le ye, itolu le be loo le, i be lawyer taa le yeŋ ne. President maŋ a fo ko moo-wo-moo mu Gambia diŋo ti, i ye i samba revising court. So, ɲiŋ kuu mu, wo mu taamanseeroolu le ti, president ye meŋ yitandi ko ate te luwaa nooma la kotenke, niŋ a tara ko i ye karteo fayi a ye. Ate Gambiyanoolu buuɲaa la kotenke, niŋ a tara i ye karteo fayi a ye. Ate Gambiyanoolu hati la kotenke, niŋ a tara i ye karteo fayi a ye. Woto president be jumaa le hati la, meŋ ye karteo fayi a ye? Anduŋ moolu ka, niŋ i keta presidentoo ti, i keta Gambia la presidentoo le ti. I maŋ ke banku kote la president ti, sako banku diŋ kote la president. Niŋ a maarii be Gambia jaŋ de, fine. Haa, a daa be i la presidentyaa kono. Woto, nte ŋa a miira Gambia diŋo bee, m bee le ɲanta finti la, a maŋ ke député ti, moo-wo-moo mu Gambia diŋo ti, m bee le ɲanta taa la loota State House bundaa to, ka a fo presidentoo ye silaŋ a ye n funna bankoo la. Ɲiŋ kamma a ye kuma le fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko a kumoo dangerous ta baake le. Niŋ a tara ko meŋ ye a lamoyi, i ye a faham a ye meŋ fo. Mr. Njie, m be i kuntu la wo to, i ko banku diŋo bee ɲanta finti la le, ka a tandi presidentoo la ko a kaaɲanta le. Bari niŋ a ye a tara banku diŋolu bee maŋ finti noo, bari banku diŋolu fanaŋ ye moolu le soto mennu ye a loŋ ko i ye i sindi député buŋo kono. Woto wo députéolu maŋ ɲanta muŋ sinfaa le taa la, ka a tandi presidentoo la ko ite ye ɲiŋ meŋ fo teŋ a maŋ ke siloo ti? Députéolu si meŋ ke noo, wo lem ɲiŋ ti ko, komiŋ ali ye a loŋ ɲaameŋ ko députéolu niŋ presidentoo ye luwaa tiɲaa, ka president impeach. Wo leŋ ka a bondi a la palaasoo to, ka bee ka kafu ɲoo ma, ka luwaa dadaa meŋ ye a loŋ ko be president bondi la a la palaasoo to. Bari Karim ye kuu kiliŋ ne fo jaŋ. M maŋ a loŋ fo i hakiloo be a kaŋ de. A ko, bankoo niŋ i lafita a tiɲaa la, i ye a loŋ i ka duŋ député buŋo le kono. Bari president naata, biriŋ a gaɲeeta waatoo meŋ na, a dunta député buŋo le kono. puru ka dipitewolu taa ka i corrupt. I si a je niŋ ate lafita meŋ na, wolu si taama noo wo la, bari wolu la moolu lafita meŋ na, mennu ye karitewo fayi a ye, hani wolu lafita meŋ na, wolu te taama la wo la. So, a tinna a be koleyaa baake la le puru dipitewolu ye decisionoo taa jee. Because puru ka president impeach, threshold ɲiŋ hayita le. You understand? You need three quarter. Niŋ kuu mu, niŋ i ye a talaa, talaa daa naani, saboo bee ɲanta soŋ na kuwo la, wala meŋ siyaata wo ti. So, Ala ye a ke, a taata a ye doolu soto le. So, i be a je la le ko, niŋ ali taata silaŋ, alkaalu be wo le ke la puru a ye a bondi jee. Ali te a noo la saayiŋ teŋ. Because ali suulata dipitewo nankamoo meŋ na puru ali ye wo ke, i te wo ke noo, hani ite lafita a la bii. So, wo le mu problemoo ti dipitee buŋo to. Bari dipitewolu fanaŋ ye boss soto le, meŋ mu Gambia diŋolu ti. Aniŋ Gambia diŋolu, niŋ wolu bee pareeta i lafita meŋ na, wo be ke la le by force. I ye wo dipitewolu meŋ kii jee, niŋ itolu balanta wo dipitewolu la kuwo la, i bee si deŋ noo kanto, i ye finti i ye taa, i ye ko president ye ko dukare. Vijan. Because kumoo ɲiŋ a masilaŋo warata le niŋ meŋ ye a lamoyi. Biriŋ nte ŋa a lamoyi wo luŋ kumboo dal. Because ŋa miira le niŋ presidentoo faŋo fahamta, woto ɲiŋ presidentoo, a si ke n ye president ti jaŋ meŋ ye a loŋ ko niŋ a tambita a masilaŋo be wara la baake. Janniŋ banku diŋolu be simfaa taa la, naata presidentoo dunta dipitee buŋo kono, a ye tiɲaaroo ke jee, bari a maŋ moo bee samba noo. Wo moolu fanaŋ ɲanta simfaa le taa la, ka kuu ke meŋ ye a loŋ ko, banku diŋolu fanaŋ mennu ye a sindi dipitee buŋo, i si a loŋ ko, presidentoo ye ɲiŋ fo le, bari ɲiŋ dipitewolu de, i loota le, i maŋ kuu la bondi noo jee. Wo si naa, wo koolaa banku diŋolu fanaŋ si finti noo, i be simfaa meŋ taa la jee. Bari janniŋ ntolu be finti la, ŋa a miira atolu le ɲanta simfaa taa la foloo. Wo koolaa ntolu si naa bula atolu ma. I ye a loŋ ŋa simfaa jamaa le taa wo kuwolu to. Ŋa a miira hani, niŋ hakkiloo si tara a kaŋ, bari kuu jamaa fanaŋ ka ke dipitee buŋo to, moolu buka a kalamuta. No, saayiŋ teŋ, president be ɲiŋ meŋ fo waatoo meŋ na, dipitewolu be recess le la, recess. Dipitewolu maŋ tara taa kaŋ dipitee buŋo to saayiŋ teŋ. Recess le be keeriŋ. Hani committee meeting buka ke noo saayiŋ. Kono abaraka baake Honorable Bakary Njie, kono niŋ ali muruta dipitee buŋo kono, ŋa a je ko ali ye simfaa taa jee. M be taa Ma Binta Dampha kaŋ, Ma Binta, ko i ye a moyi ɲaameŋ registrationoo keta, a banta, revising code ka naa. Ma Binta, ite ye a miira musoolu fanaŋ be muŋ simfaa le taa la ɲiŋ revising code to, kaatu musoolu fanaŋ ɲanta role play la jee le? Kaatu luntankewolu doroŋ maŋ ɲiŋ voters card fonkoo, voters card soto, musoolu fanaŋ be jee le. Woto ite be muŋ yaamari ke la musoolu fanaŋ na, niŋ i naata revising code? Abaraka baake, Fat Jadama. M be revising code ɲiŋ, m be miŋ fo la jee musoolu ye. Musoolu ye simfaa daa jamaa le taa biriŋ register be ɲini kaŋ. I dunta moolu kaŋ ne ka yaamaroo ke ko, moo wo moo ye a loŋ ko i maŋ ke banku diŋo ti, i kana i daa bula Gambia la register ɲinoo to. Diyaamoo ke le, n taata polling stationolu to, ŋa yaamariloo ke ɲaa wo ɲaandiŋ. Hani wo ɲaa moolu maŋ i soŋ i lamoyi la. Doolu bi jee, wolu naata le puru ka naa i ye register by force. Niŋ i ko i be diyaamu la, i ka a fo i ye ne ko ali tu jee. Niŋ i ye a ke fanaŋ, bari revising code ɲiŋ wo te baayi. Nte FO Jadama, nte revising code ɲiŋ, nte feŋo fele, m maŋ soŋ nuŋ a la. M be a fo kaŋ ne ko revising code, i be ɲinnu bula la le register. Bari revising code ɲiŋ te ke la. Nte maŋ tara sondiŋ revising code ɲiŋ na, m be a fo kaŋ ne ko moolu te soŋ na puru ka revising code ke. Bari n naata naa nuŋ jaŋ, n naata kacaa soto ɲiŋ bureau to jaŋ. Bakary Njie naata a yitandi n na ko ite ka meŋ fo teŋ, revising code be soto la. N ko a ye, are you sure? A ko n ye ko revising code be soto la. Niŋ meŋ taata polling station, a maŋ jari moo niŋ moo ye soŋ. A ye kumoo meŋ fo, bii wo kumoo le naata. Bii m maŋ a je revising code be, fele a be waliŋ kaŋ. Saayiŋ minnu balanta nuŋ, i ye moolu la, i ye bankudiŋ kayitoo ɲiŋ taa, miŋ ye a, ite luntaŋ maa, ite ye a loŋ ko ite mu luntaŋo le 100%. Niŋ nte taata ite la bankoo kaŋ, bii niŋ nte taata Senegal, n ko m be register la, Senegalinkoolu be muŋ ne ke la? I be finti la i ye n kele ko m maŋ ke bankudiŋo ti, i la politikoo m maŋ n daa dundi la jee. A fele bii, ite naata i ye i daa dundi jee. Moo maŋ ite dundi jee de, i faŋo le ye i faŋo dundi jee. Ɲiŋ presidentoo ka a fo meŋ ye ko niŋ i dunta, niŋ i ye register ɲini, i maŋ ke bankudiŋo ti, nte be loo la ne ŋa kiitiyo ke. N nene maŋ presidentoo la lawyer moyi ɲiŋ kuu siifaalu to, ka a fo a be finti la, a be kuu ke la wo to. Presidentoo te wo ke noo. Dookuwo miŋ be a bulu State House, wo siyaata puru ka naa finti, ka naa fo a be naa moolu la register kuwo le ke la. Niŋ ite ye i lamoyi wo la, i ka i faŋo le batandi. Bii i fele bulata a kono. A fele bii be kayitoo, doolu be i la kayitoolu seyindi kaŋ moo maŋ i kumandi. Biriŋ saayiŋ i ye a loŋ ko tooɲaa tooɲaa, ɲiŋ revising court ɲiŋ a be looriŋ ne, a be ke la, duŋ niŋ a keta ite be seyi la yaa. Wandi bankoo kaŋ niŋ i naata i ko i be ke la wo to, wolu maŋ i ke luŋ daameŋ diŋo ti, ite be seyi la. Saka miŋ be ko kartee fayoo, moolu la kaŋo meŋ i ko i be a taamandi, ite ko wo te taama la. Ite be i daa dundi la wo to, ite be a soto, i be meŋ fo la jee. Niŋ i ye a fo jee bii soomaa be kuyaa le, wo kuyaa ɲiŋ wo le naata bii. Alamaa Ala ye n deemaa. Moo wo moo niŋ dunta a kono la, ite ye a loŋ ko i be a face la. Ala baraka baake. A baraka baake, Ma Binta Dampha, n si muru naŋ Karim yaa doroŋ, ŋa a loŋ ko Latrikunda ye programoo le soto. Bari janniŋ m bi taa wo to doroŋ, a ye ɲiŋ revise court bundaa soto n ye. Karim, n ka luntaŋolu faŋolu je ka presidentoo la tiisaatoo duŋ. I ka loo manoo ke, i ka a fo kaari by force, Adama Barrow by force. Fo i ka moolu la motoolu lipa siloo kaŋ. Karim, fo ite ye a miira wo luntaŋolu, fo i ye wo ɲantoo soto le baŋ puru ka i daa bula bankoo la politikoo kono? Fo ka mansa meŋ be siiriŋ ka wo la tiisaatoo duŋ, i ka loo siloo kaŋ, i be banku diŋolu kamfandi la. Efo, a baraka baake, honorable ye meŋ fo doroŋ, m be muru la wo le kaŋ. Tumandoo niŋ i maari ye tiisaatoo duŋ, i si a kata i daŋo to. I si daŋ danduu. Niŋ i maŋ daŋ danduu, niŋ i tambita fenduloo keta i domo, a maŋ koyi. N lafita meŋ fo la foloo foloo, luntaŋ jamaa bi jaŋ, wo le mu i ka a fo n diŋ, n wuluuta, ŋa diŋo le wuluu jaŋ. Diŋ wuluu banku kaŋ buka kayitoo dii moo la, fo niŋ i ye siloo le nooma. I ka siloo le bi jee, i ka a nooma le. Bari hani Gambia diŋo, passeport buka naa i tara i la buŋ kono. I ka a nooma le. Aduŋ niŋ i taata passeport taa, nte mu Gambia diŋo le ti. I be a fo la ɲiŋ kayita kariŋ, kayita kariŋ, kayita kariŋ, kayitoo le ka ɲiniŋ fenke naŋ. Woto sinfaaɲaa le bi jee, aniŋ luntaŋ jamaa si hakkiloo tu wo to. Hani niŋ a tara i diŋo le meŋ te jaŋ, a be ticciŋ ne la, walla a be noosoo le maa de, walla a be ɲiŋ nankam, nankam. Ite sinfaaɲaa le bi jee, ite fanaŋ ɲanta wuli la i kayitoo taa ɲaameŋ. Bari ŋa a fo jaŋ ko, kayitoo bula dulaa kiliŋ bi jee, wo le ka a tinna ko luntaŋ jamaa bi jee, wo le be ite faŋo trouble la niŋ i maŋ i hakkiloo, wo le mu place of birth, i ka jee meŋ faliŋ. I maŋ a je le jamaa bi jee, niŋ i bota naŋ Mali, Bamako, quartier kariŋ, i te wo ke la jee de, i be a ke la jee ko Bundung. Aniŋ ne wo, i la wuluulaa ne te faliŋ na, hani n na moolu minnu ka America passport soto, i la Njaba Kunda wuluulaa, wo le keta safeeriŋ America passport bala. Because wo le mu dulaa ti daameŋ ye a loŋ ko i wuluuta daameŋ. Woto pour que hakkiloolu bulandi wo la, kayitoolu meŋ be jamaa baa bulu, fake kayitoo le be i buloo kono. Because i la place of birth meŋ foloo foloo, i ye wo meŋ faliŋ jee. Wo damaa faŋo le, wo le dundi problemoo kono. Woto sinfaaɲaa le bi jee, niŋ n maŋ naa tiɲaaroo la, horomoo niŋ buuɲaa kaŋ, n ka ɲaakasi ɲoo la kuu doo la le. A maŋ ke ko nte patiyo fata ŋa ɲaakasi a la de. Bari komi m buka bula ɲoo ko, bari niŋ i naata ko ite mu tiɲaarilaa le ti, duniyaa daa wo daa i ka tara jee le, kayitoo be i buloo kono. Amerika ɲolu niŋ dulaalu to, i be a je la ko niŋ i dunta problemoo kono doroŋ, kisiti siloo ka naa. Kamara Baa ye a fo jaŋ ne. Meŋ ye polisoo kele, naata a maŋ polisoo kelendi nuŋ. A si ke noo a niŋ a la kayitoo be tara la jaŋ ne fo fawu. Bari i maŋ a je biriŋ a dunta problemoo kono, kisiti siloo naata fo a taata a la ŋayiboo fintindi. Aduŋ hani Gambia faŋo jaŋ a be wo ɲaa le ma. I ka duŋ kayitoo doo kono, wo tumoo i ka naa a loŋ ko ite buka naamoo joo, i buka ɲiŋ joo, i buka ɲiŋ joo, kisiti siloo ka naa i kaŋ. Woto i kana i daa bula kuu kono, meŋ be kisiti siloo samba la, a be i ŋayiboo bondi la. I ye i hakkiloolu tu, ko ŋa diŋo soto jaŋ. Wo maŋ a tinna i keta Gambia diŋo ti. Haa? I ye a loŋ, niŋ i ye a jiibee faŋo, ite meŋ ka luntaŋo maakoyi kayitoo. Haa. I ye a loŋ, i ye polisoo le kelendi. Soomoo miŋ a meŋ laa de, ite faŋo ka ite wo loŋ ne baŋ? Wo le mu, aduŋ, jaŋ fanaŋ, jaŋ, a keta jaŋ ne, Tallinding. Musu keebaa naata naŋ jee, a ko a mu Sénégalais le ti. NPP-nkoolu naata jee, i ye a ke problème baa ti jee, bari muŋ ne faŋo ye kuwo warandi, moo jamaa maŋ wo loŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko i la lawyer naata a ko, ali ŋa ɲiŋ kuwo négocier a ye baŋ, m be Gambia, because a ko a ye nte Karim faŋo loŋ ne, a ye moo wo moo naata saafe ŋa i loŋ. Tooɲaa wo si ke, m be mu Gambia, a ko n ɲe ko a ye n loŋ baake le. Wo le mu NPP la lawyer ti. Ok, a ko ali ŋa kuwo ɲiŋ baŋ, because m bee mu Gambia diŋ kiliŋolu ti. So i ye bee kayitoo sign, nte ko i ko niŋ ali pareeta, ali ye kayitoo sign, fo ali pareeta. Musu keebaa, nte noo be dii la, m be a samba revising court le. I ye a je ɲiŋ ne keta kamfaa kuwo ti jee. Saayiŋ i naata a je ko ali ŋa ɲiŋ kadi silandi. Ɲiŋ kamma ko ɲiŋ revising court kuwo kana fo kotoke. Suutoo i taata police ɲaatonka baa doo kumandi naŋ, wo fanaŋ ŋa order pass Tallinding, i ye kadi muta a ye i laa. I ka a loŋ ko faniyaa kafoo, halakoo kafoo, wolu le be looriŋ kunna jee, i be mara kaŋ. Wallaahi, ali ŋa i la kuwolu dandi. Je, kunuŋ, n na moolu ye tooco le je, wo le ye a tinna ite mansayandi. I si mansaya ɲaameŋ, moolu maŋ ke faloo ti, maŋ ke beŋ ti. Ŋa ali mansayandi meŋ na, a sunta meŋ na, wo le mu n na moolu la tooco tilimbaliyaa kaŋ. Niŋ i ka malu, moo ka taa, a la maloo ka tiɲaa, a ka horomantayaa, a labaŋ ka tiɲaa. Gambia la halakoo meŋ ye, a ka loo, a ka a fo moolu ye, wo meŋ sunta wo le to, ko niŋ president si mundi maayili tu. Billaahi, wallaahi, wo moolu be mura waali tu, wala ma ite be taa la fo i furewo. Gambia, Ala be meŋ laa ali kaŋ, a te moo kumpa la. Ala tooɲandirilaa, Ala mu a faasalaa ti. Kuluŋ mennu ye n na moolu tooɲee jaŋ, ŋa a je le Ala ye meŋ ke. A ye kiitiyo kuntu kari 6. Wo le keta atolu la sababoo ti, meŋ be State House baŋ, meŋ mu place wo place be meŋ bulu jee bii, i be wo neemoo meŋ kono, wo le keta i la neemoo ti bii pour ka wo soto. Faroo ka ɲina, a ye jiyo meŋ miŋ, a ye a boŋ, walla ite meŋ ye jiyo dii a la, a ye i damfu, bari hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la faloo ti. Bari Ala ye a fo le de, a ye a fo Alkuraanoo ko moo doolu bi jee mennu ye a loŋ ko i ye Alkuraanoo dundi, a ka munta le ko niŋ faloo ye loo dundi. Ali si hakkatu, kumakaŋo ɲiŋ si ke neniroo ti, bari Alkuraanoo Ala faŋo ye a fo teŋ de. N maŋ tara i neni kaŋ de, hadamadiŋo maŋ ɲaŋ na ke la faloo ti. Ala ye a fo le, a ko moo meŋ ye Tawuraatoo dundi, a maŋ naa a baara kumakaŋo la. A ka munta ko faloo, meŋ ŋa loo, yahmil al asfar. A ye loo dundi. Woto Gambia ŋa hakkiloo to, luntaŋolu mennu ye ɲiŋ ke la kuwo la, n be muru la naŋ jee le to. Doolu, meŋ ka tara doolu bulu, wo le mu n diŋolu, meŋ wuluuta jaŋ ne, n diŋolu bi jaŋ. Yes, problème te jee. Siloolu le be laariŋ Gambia la kayitoo la pour ka ke Gambia diŋo ti. Hani i diŋolu wuluuta jaŋ ne, wolu wuluuta naŋ feŋkoo to, yes, wolu ye Gambia kayitoo soto le. N na moo jelu le be America, i wuluuta jee to, i diŋolu keta America diŋo ti, itolu maŋ ke noo America diŋo ti, a te baŋ noo la. Gambia diŋ jelu le be Germany, moolu be juubee kaŋ ne live Facebook, wolu be Germany saayiŋ saayiŋ. I diŋolu Germany passport be i bulu direct, faa faŋo maŋ passport soto. A te baŋ noo la. Gambia diŋ jelu le be Switzerland bankoo kaŋ, Angleterre bankoo kaŋ, a te baŋ noo la. Woto banku wo banku niŋ a la luwaa keeɲaa lemu, i la marali kaŋ, ɲiŋ dipiteolu kuwolu de daa, ɲinnu n bee sonta meŋ na. Ntolu bee te taa noo wo buŋ kono. Ɲinnu le be taa wo buŋ kono, niŋ ntolu bundiŋo sonta meŋ na, ɲiŋ ye taa jee, a ye luwaa tule jee. Woto wo le mu luwaa ti, niŋ n lafita meŋ ke la, niŋ n lafita a soneyandi la fanaŋ. Mais muruta dipitee buŋo la ŋa kuwolu bee soneyandi. Saudi Arabia futata wo to, i be taa la jee fo i ye siyo daŋ. I ye faa jee, i mamariŋolu ye faa jee, ite kayita soto la jee, wo le mu wolu la luwaa ti. Woto bankoo la luwaa mu meŋ ti doroŋ, i be soŋ na wo le la. So, niŋ i taata bankoo kaŋ, i la luwaa ɲininkaa. Banku doo bi jee 3 years no i si naa passport soto. Banku doo bi jee hani Europe kono, doo bi jee wo ka taa 15 years, doolu 10 years, doolu 3 years, Europe dammaa bankoolu kaŋ. Woto Gambia fanaŋ ye luwaa le soto. Moo wo moo bi jaŋ hani i wuluuta jaŋ ne, i diŋolu le bi jaŋ. Moo kana i use, a ye i bula bankoo la kuu la, ate ite maŋ sinfaaɲaa le taa, i ɲanta kayitoo soto la ɲaameŋ. Hani i diŋolu le bi jaŋ, i diŋolu le menta jaŋ. Sinfaaɲaa le bi jee, wolu si mu Gambia diŋolu, bari ite maŋ ke Gambia diŋ ti. Bari niŋ i lafita ka Gambia diŋo ti, sinfaaɲaa le bi jee, i ɲanta meŋ taamandi la. So, pour que wo koyindi moolu ma, i si a loŋ walla n futuuta jaŋ ne, walla n feŋketa jaŋ ne, a bee beteyaata. Bari n be a fo la luntaŋolu ye ko, i ye naa naŋ, n bee mu ɲiŋ Afrikanoolu ti, n bee mu kuu kiliŋolu ti, n maŋ luntaŋ koŋ. Bari mennu ka i dundi kataa kono, i ye hakkiloo tu wolu to. Ɲiŋ bankoo, Jawara le tarata nuŋ jaŋ, a bota jaŋ ne. Yaya Jammeh tarata nuŋ jaŋ, moolu ka a fo a te bo la jaŋ fafaw, a bota jaŋ ne. Alamu Kamara Baa ye a fo ɲaa, a ko a la mennu be diyaa kono, a banta le. Ɲiŋ moolu fanaŋ niŋ i jumaa lamaniyandi la ɲiŋ ne ko, itelu te bo la jaŋ. Soko moo te itelu commencé, itelu ko i jikoo mu luntaŋ le ti. Fo a baraka baake. A baraka baake, Karim Touré. Ŋa a miira saayiŋ n si wo topikoo fanaŋ soroŋ kaatu ŋa a moyi le diyaamulaalu ye meŋ fo. Ŋa naa Latrikundaa Savage la programoo meŋ ye a loŋ ko i ye a soto le. Karim, wo mu ite le taa ti, ko ŋa a kalamuta nuŋ ko Latrikundaa Savage, I think Saturday, i ye programoo le soto. Woto n si maikoo dii i la doroŋ. Sunday, Sunday. Sunday. Ok, so, Sunday. Ok, Sunday, ali ye programoo soto Latrikunda. I si a fo lamoyilaalu niŋ juubeelaalu ye programoo ɲiŋ mu muŋ programme, aniŋ programoo ɲiŋ be laa la ɲaadii? Ok, n be Latrikunda la programoo, n bi naa wo le kankulaa la woto, bari n be Adama la kumoo jaabi la doroŋ. A fo président ko ŋa naa kabaa tu ɲoo la, kabaa 500 meters. Biriŋ a ye wo fo a be siinoo la. Wo le ye a tinna a be siinoo kaŋ koteke, a ko ntolu be kaŋ kuŋ tiliŋ Banjul la. Kaatu ate be siinoo la. Kabaa 500 meters. A fo a ye ntolu ŋa noo tu ɲoo la. Fuloolu mennu, woni fuloolu la hakoo meŋ be a la. A fo a ye ŋa noo tu ɲoo la. So ntolu te wo jaabi la. A be siinoo la, because biriŋ a be kabaa 500 fo la. Wallahi, a maŋ tara, a be jinkoo la. Ɲaa be yeleŋ bari a be jinkoo la. Wo le ye a tinna a ko 500 meters, because i ye a mennu le faa yelemandi la. Itelu ko ka ko kabaa janfoo hani de. Président Barrow ye a je a ye kumoo noo baake. A ko fo juloolu faŋo i ka juloo siti pour ka a jini. Wo, i ye a je la. A ko tumoo, a ko kabaalu be janfariŋ. Tiloo fanaŋ be kandiriŋ. Yoo, so a fo a ye ŋa niŋ wo tu ɲoo la 500 meters. Wo le ye a tinna wo kiliŋo le ye a tinna a ko ntolu buka hayi ka taa Banjul, a fo a ye ko ntolu Saida Suule kele julu te ntolu la. Wallahi. Ntolu proud ta, n saputa, n ŋaɲaata pour ŋa soloŋ Gambia ye. A ye ntolu darajandi baake. A ye a ɲiŋ yitandi Gambia la. Bari ntolu naata teemoo saama, ŋa sii ŋa wo juubee. A si hakkiloo to fo n bota buŋ meŋ kono, fo a fanaŋ bi taa jee baŋ, m maŋ a loŋ. A niŋ a la moolu. Kari, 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 ŋa i fanaŋ jansa ɲiŋ dulaa. Niŋ jiitoo ye a dammaŋ ne. Ŋa a miira a maŋ mee ɲiŋ waati n bi taa la nuŋ Basse, n be bo la, n be duŋ na Basse, n be bo la Basse. Kabaa ŋa a fo le, ŋa a loo a la koridaa kaŋ, n be live Facebook. I ye a loŋ police star ɲaato, i ye a fo ko a bi naa ka a la arrest. Kaman Kunda, ŋa a loo koridaa kaŋ, ko koridaa fele, kabaa be daameŋ. Ŋa mira jele koori mulu ko de. A bi taa kaŋ ka Jammeh Foundation jaŋ, a moyi moolu be a fo kaŋ Kaba feŋko. A ko ali n fuu ŋa a lamoyi baŋ. A lamoyi. A ko ŋa ma ɲiŋ Kaba de, kabiriŋ nte baa ye wuluu, nte ɲaa ma ɲiŋ Kaba si. Woto nte. Ŋa ma a be looriŋ Mankaba kundaa. Yoo, bari a ye a bee fo waati kiliŋ. Mama Kandeh kuwo kaŋ. Bari a ye a bee fo waati kiliŋo le la. A fo a ye ntolu ŋa niŋ Kaba tu ɲoo la. So 500 meters. So meŋ be jee doroŋ, Latrikunda aniŋ Bundung jaŋ, ka Gambia bee kumandi, programme baa fula le be ke la ɲoo la. I be tara la sujuriŋ patiyoolu sanji 25 le la, ka a kidimandi, because biriŋ a naata tenkuŋo be keriŋ ne, ɲiŋ ne be ke la maamaŋ foloo ti a kuwo kono, meŋ be wara la. Woto m be lafi la ɲiŋ na ko, niŋ meŋ maŋ motoo soto noo fanaŋ Bundung ka taa Manjai, Dukare taamasiŋo ye taa Latrikunda, Latrikunda fanaŋ i be fundraising na jee, dalasi 50 dammaa lemu. I ye duŋ, i ye taa jee, Mama Jali be tara jee, pour que a ye Latrikundankoolu fanaŋ, i la politikoo be taa ɲaato ɲaadii la, biroolu niŋ kuwolu, i lafita wolu le joo la. Woto a bee be ke la Sunday le la. N na ŋaniyoo keta meŋ ti, wo le mu ŋa i bondi ɲoo kono, bari UDP kuwo le mu, a buka baŋ noo. Aduŋ ɲiŋ fuloo bee be Honorable le koto. So, Latrikunda programme be ate le koto, ɲiŋ doo fanaŋ be ate le koto, Mohamed Jammeh Fans Club, i bi naa jaŋ ne, tabiroo be ke la jaŋ ne, ŋa a futandi niŋ koolu i si naa naŋ jaŋ, Joswankoolu, niŋ i maŋ naa noo jaŋ fanaŋ, Samala alihaaloo keɲaa kamma, woto i si taa direct Manjai, Bakankoolu fanaŋ, doolu bi naa jaŋ ne, bari niŋ meŋ maŋ naa noo jaŋ fanaŋ, i si taa Manjai, ŋa beŋ jee 4 o'clock. Moolu be wuli la jaŋ, Honorable niŋ Mohamed Jammeh niŋ kafoo be wuli la jaŋ, 2 o'clock ka taa Pipeline, ka party leader tara jee, ka wuli, ka futa Manjai. Woto ŋa moolu bee kumandi, ɲiŋ programme fuloo bi taa ɲoo la le, aduŋ ŋa a loŋ ko a bee le be diyaa la, because UDP kuwo lemu. Latrikunda fanaŋ i la agriculture hall meŋ bi jee, i ka a fo jee Saint Charles. So, Latrikundankoolu be tara jee le, tilibuloo 4 o'clock, ka taa fo wuraaroo 7 o'clock. Woto ŋa moolu bee kumandi, bari moo wo moo siŋo si futa noo Bundung, i si naa noo jaŋ, moolu be wuli la jaŋ 2 o'clock. Niŋ i maŋ taa noo fanaŋ jaŋ na, motoo i maŋ kuŋ jee, Dukare jaŋ niŋ Latrikunda maŋ jamfa, i taa Latrikunda, fundraising ɲiŋ, ŋa ɲoo kidimandi jee, nte be tara la a fuloo bee le to. Inshallah. Karim, saayiŋ fenkoo ɲiŋ be start la waati jumaa le? Fundraising ɲiŋ. Haa, 4 le mu, bari n si a fo noo daal 5, bari niŋ jaŋ time le. Hani, ali Gambiyankoolu dalindi wo la. Ok. Ali ka a fo i ye ko. Ok, 4 le mu, 4 le mu. 4. 4 le mu. Saayiŋ muŋ tuma le moolu be bo la biroo to? Manjai. Hani moo wo moo taata Manjai, i te wo fenke. Because i bee be ke la waati kiliŋo. Nte somandaa, n be tara ali fee jaŋ ne. Bari n be, niŋ ɲiŋ starta doroŋ, n be a try la doroŋ, ŋa 30 minutes ke noo jee doroŋ, then ŋa muru biroo. Ok, Bundunkoolu, ali bee ye a moyi le, Latrikundankoolu, Karim niŋ a la moolu, i ko i ye ɲiŋ buuɲaa kerekere, ka a samba naŋ Bundung jaŋ ne, woto mu kuu keleŋ baa le ti, dunu baa le meŋ ye a loŋ ko i ye a dii Bundung na executive, Bundung UDP executive, ka bo n na chairman baa la, aniŋ a la yaayi kompinoolu niŋ youthsoolu, ali bee ye a moyi le ko Latrikunda, i ɲanta programme meŋ ke la Karim Touré yaa, wo le Mohamed Jammeh Fans Club, luŋ meŋ i ɲanta futa la a ma, ka futa party leader ma, meŋ ye a loŋ ko a ye kuwo bee dii party leader la. I ko i ye wo le samba naŋ Bundung jaŋ, moolu be tara la jaŋ ne dimaasi luŋo biriŋ somandaa Bundung UDP biroo to jaŋ. So, ali bee finti naŋ juuna, ali ye naa, ali ye ali la luntaŋolu batu jaŋ. Tabiroolu be jaŋ? Tabiroolu be ke la le, motoolu fanaŋ be soto la mennu ye a loŋ ko i be bo la jaŋ, ka taa fo party leader yaa aniŋ ka taa biroo to. Woto moo wo moo niŋ i daasaamata doroŋ, i ye finti naŋ, i ye naa. Ataayaalu be jaŋ ne. Ataayaalu be jaŋ ne. Jiyo be jaŋ, problème te jee. Feŋo bee be provide la le. Feŋ wo feŋ ali be suula la a la, a bee be soto la biroo to jaŋ ne bii, woto sula kana tu kooma wo luŋ mankoo to. Moo bee finti naŋ juuna, moo wo moo daasaamata doroŋ, i ye tiliŋ naŋ biroo to, ŋa naa ŋa n na luntaŋolu benduŋ jaŋ, niŋ i futata, niŋ i ye tiiɲaŋ ɲoo kaŋ jaŋ, kayira kono, ŋa wuli, ŋa taa, ŋa futa party leader ma. Niŋ n bota jee fanaŋ, m be a tara le, Mama Jali starta le, i be a kaŋ, bari moo wo moo, Mama Jali lammaa ka di i ye, niŋ m bota biroo to rek, ŋa a miira motoolu faŋolu be tenteŋ na jee le, niŋ meŋ lafita taa la doroŋ, i si continuer noo ka futa jee, niŋ Mama Jali ye continuer, fo a be daŋ noo la daameŋ to. Woto, Ansumane fele, Ansumane be jaŋ ne. Fundraising, ŋa wo fo jaŋ ne biriŋ, ko fundraising lem, tiketoo 50 dalasis, ŋa miira i ye wo fo le. Efo Jadama be jaŋ ne, a niŋ a la fondinkee musoolu, i si kibaaroo ɲiŋ futandi i ma, Ansumana, aniŋ executive fanaŋ si a futandi, deputy campaign manager be jaŋ ne. Non, nte mu campaign manager ti. Nte mu campaign manager. Nte le man, nte ko ŋa a fo. I so, i niŋ i la boss, Modou Fati, ali si a futandi Bundung bee la, ka a yitandi i la ko wo luŋo mu ali la luŋo le ti, moo bee finti naa, ko i ɲanta finti la naa ɲaama. Efo Jadama, a baraka. Honorable, n lafita meŋ fanaŋ fo la, programme fanaŋ banta, n na diaspora koolu, Ousmane Dabo, a ye tiketoo saŋ naŋ ne. Ok, ok. Ok, ok, ok. Bari ɲiŋ kuwo, bari ali de, ali bari fo. Ok, ok. Sarante, i ye a loŋ, fisamanteyaa baa le naata jaŋ, meŋ ye a loŋ ko Bundunkoolu ye a soto. Mohamed Jammeh, moo moo ka a too moyi. Maalu bee ka forumoo lamoyi, Mohamed Jammeh koteŋ, Mohamed Jammeh koteŋ. Woto niŋ bii Mohamed Jammeh naata jaŋ, a la buuɲaa kuwo pour ka taa ka party leader meet jee, wo naa Bundung, wo mu fisamanteyaa le ti de. Woto muŋ na yaa kompinoolu le ye ŋaɲaa ti. N na fondinkewolu, fondinkee musoolu, fondinkee kewolu, aniŋ n na executive-olu. A la président fanaŋ be a la Bundung jaŋ. Kafoo fanaŋ président be jaŋ, Mariama Jallow. I ye a loŋ, Yaay Kompin Bandero. Yes. But definitely, on a serious note, ɲiŋ mu n ye fisamanteyaa baa le ti. A si Dawda niŋ choose noo le, wo a ye bo a la suwo kono doroŋ, moolu ye taa comme i ka doolu dandaŋ ɲaameŋ. Bari a ko a bi naa Bundung jaŋ ne to. Wo fanaŋ mu kuu doo le ti de, aduŋ Mohamed Jammeh konotoo diyaata le de, n maŋ a fo moolu kuŋ kilinnaalu. Bari ɲiŋ ne ka loo baayoolu ye, moolu minnu la buŋolu ka jani. Kuu jamaa le ka ke moolu la. Bundung jaŋ wa jaŋ niŋ jaŋ si funti moolu kaŋ. Niŋ Mohamed Jammeh naata aniŋ Bundunkoolu ye wo tafawo. N maŋ a fo de maasiboo ye naa Bundung, bari niŋ a siifaa keta jaŋ. Ntelu fanaŋ be miŋ, Mohamed Jammeh ye a de, hani moo maŋ a fo a ye ko Bundunkoolu. Naam. Fo i ye a loŋ ne ko n na jalibaa foloo, a ye 8,000 dalasis, a ye wo le dii n na. N na jalibaa foloo. Haa. First jalibaa, fenke meŋ samba naŋ, a too duŋ, Karamoo Jara. Oh, n ɲinata le, ate le ŋa certificate dii n na le faŋ. Eyo. So, woto, Mohamed, Bundunkoolu. Bundunkoolu dukare ŋal. Kamara Ba. Kamara Ba, n kontaanita baake ɲiŋ Mohamed Jammeh meŋ ka fo teŋ. N kontaanita baake, Mohamed mu nte keemaa le ti. N na cousin sister, miŋ ye a loŋ ko wo le be futuuriŋ a ye bii. Aja Jadama. Aja faamaa niŋ nte baamaa mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Wo keta nte ye kontaane baa ti bii, Mohamed naata Bundung, ka a naata mu Bundung ne pour ka a la buuɲaa naa fee Bundunkoolu ye. Woto Mohamed, hani bii i naata i la koridaa le kono. I naata bambu député meŋ kooma, machallah. Wo fanaŋ mu n na baarinkee kende baa le ti, Mohamed naata a dundulaa le, ŋa a loŋ ko niŋ a be futa la party leader yaa, ŋa dandandiri doo le ke, bari ŋa a loŋ ko ɲiŋ ne be tambi la wo dandandiroo la. Niŋ a diyaata Mansa, inchallah. A baraka baake, Ma Binta, saayiŋ n si saroo dii moolu kiliŋ kiliŋ naa la, i ye saroo taa, waatoo taata, suwo kuuta, n si mayikoo murundi Karim kaŋ doroŋ, Karim fanaŋ ye saroo taa, niŋ baadiŋolu. Yoo, n ka nte wo de kumoo sutandi la doroŋ, n be Ousmane Dabo, ate ye n kumandi le, a ye ticket 10 saŋ n bulu. Aduŋ, n beŋaa la Dawuda Sow, a fanaŋ ye n call le, a ko n ye ko n be ali kumandi, n be ticketoo saŋ na. Woto nte be diasporankoolu kumandi la bituŋ, Karamba Mariana la fundraising, bituŋ a be daaniroo ke la, biriŋ jaŋ fo i be diaspora, i si ticketoo saŋ noo le, niŋ i ye a saŋ doroŋ, a ka futa n ma le, n na moolu minnu be bo la jana, saatata ko ticketoo bi jee free, ite ticketoo miŋ saŋ, wo le be dii la wo le doroŋ i ye duŋ. So, n lafita wo le fo la doroŋ, n be daaniroo ke la moo wo moo, Karamba Mariana, a be wo daaniroo ke la, pour moolu ye a maakoyi ka a faasaa, kaatu a la biroo sanji kiliŋ, a ka wo joo dalasi 12000. Wo ɲiŋ, August le wo ɲanta joo la. Fundraising wo fanaŋ daa bi jee le. Ɲiŋ karte fawo meŋ tambita, a ye meŋ dépense pour a la agentoo la domoroo dama dama na dalasi 45000. A ye meŋ fenke, domoroo, agentoo la fenkoo. So, moo le mu meŋ ye a loŋ ko a ka loo kuu jamaa bi jee, programme jamaa be a bulu. Bari a bee fanaŋ be bii, a be honorable le koto. Woto niŋ ali ye Karamba maakoyi doroŋ, ali ye honorable le maakoyi. Woto bituŋ n be moolu bee daani la, ali baraka baake. Yoo. Wo to a baraka baake, komi kabiriŋ m be duŋ na diyaamoo kono, m maŋ Karim tentu baake, m maŋ a jayi, n dunta diyaamoo kono wo ɲaa. Wo to pour ka Karim fanaŋ soto jaŋ bii, as the national executive member, fanaŋ keta ɲiŋ platform ye buuɲaa baa ti, pour ka a soto. Ŋa a loŋ ne last week a naata koteŋ, niŋ doo fanaŋ a naata. Karim be teŋ ne doroŋ, United Democratic la party la waatoo la, dimbaatiyo le mu. A si tara siiriŋ a fo ko suwo kuuta le. But anytime i suulata a la doroŋ, partiyo la kuwo la doroŋ, m be silandiŋ ne faŋ, a si ke janniŋ a ye futa, niŋ moo doo ye a kumandi doroŋ, a be wuli la le ka taa. So, Karim maŋ booda soto, waati soto pour partiyo la dookuwo la. So, wo loŋ ka ate sotondi na national executive, wo to a jarita a la le. So, wo to ka a muta ɲoo fee le, inshallah. M be a fo la a ye ko doroŋ, m be a ye jaŋ, a be n ye jaŋ, inshallah, a be beteyaa la le, m be a fo la a ye bari, bari a ko ko a be n na palaasoo le taa la, wo be ke la demotion ti. I bo national executive, i ka naa regional executive. Palaasi saba ŋol te, m be national, m be taa regional, m be taa constituency. Wo de be ke la dictator le ti, ŋa député dictator soto le, saayiŋ nte fanaŋ m be naa ke la executive. A baraka baake, Mr. Kamara, n si mayikoo dii Mabinta fanaŋ na a ye saroo taa. Efo, n kontaanta baake ka Karim tentu kotenke ka a jayi. Bii nteŋ Karim, kunuŋ ne mu. Politikoo maŋ n niŋ Karim kafundi. Karim mu n keemaa le ti, n keemaa kafuɲoomaa le mu a ti, a la dindinteeroo le mu a ti, wo te bii ti. Woto Karim mu moo kendoo le ti. Niŋ a dunta UDP bii fo a futata ɲiŋ national level. Woto Karim, m be a fo la i ye bravo. M be i tentu la, m be i jayi la, niŋ na député, aniŋ na deputy campaign manager, aniŋ na fondinkee musu ɲaatonkoo. Bunduŋ bee, niŋ na yaayi kompinoolu, Karim, m be a fo la i ye ko a baraka baake. M be na caméramanoo fanaŋ kontoŋ na miŋ keta Adama Sane ti, m be a fo la a ye a baraka baake. N kontaanta baake. A baraka baake Mabinta Danfa, Honorable Bakary Njie, 2 minutes. A baraka baake Fat Jadama, presenter dictator. M be i tentu la, m be i jayi la i la ɲiŋ presentation ɲiŋ ma. Ka cameraman fanaŋ tentu ka a jayi, aniŋ na panelistoolu. A be wo kono Karim Touré. Fo ka a tentu ka a jayi, Ala ye a loŋ Karim ka a kata baake. Bayiri a la katakuwo, Adama niŋ Ala Kumbe, a ye Karim tentu le, a ye a jayi. Anduŋ, a la tenturoo, i ye a loŋ, Karim ye kuma le fo jaŋ, a ko Adama la kumoo ka koyi de. Niŋ moo kote ka naa loo, a ka Adama la kumoo le yelemandi, walla ka a ɲiiɲandi moolu ye. Ala a fo i ye daha wo la silaŋ. Adama la kumoo namanaŋ tafal tafal. A la kumoo ka seneyaa le set. A ko waati sotota biriŋ a be duuriŋ, a ka duutee itolu bulu. I la moo kende baa be jaŋ meŋ ye a loŋ ko i ka a fo a ye Karim. Duŋ Karim, haa, Alamaa Ala ye i fanaŋ joo. Bayiri moo meŋ ye a loŋ ko i be Europe, i be tubaabuduu, Gambia diŋo bee lafita taa le damentu. A ye a la tiketoo joo, a naata jaŋ, a loota fo ŋa falindiroo ke. Falindiroo keta, nte ŋa a miira Karim be muru la le. Hani bii Karim be looriŋ. A ye Yaya Kompin Task Force londi Gambia bee kono. A ye duni siifaalu taa jaŋ, labaŋo a la kuwo kante, a la kuwo le ka m balafaa. Wallahi, waati wo waati a be kuwo bee to, bari Ala be a joo la le, inshallahu. Alamaa Ala ye i joo Karim. Anduŋ fanaŋ, i ka kumoolu meŋ fo, n ka i lamoyi baake le. Alors, luŋ doo le, biriŋ ɲiŋ kuwolu be start la, a ye kuma, a ye audio doo le bondi. Nte faŋo taata a nooma, n ko a ye Karim, bari ɲiŋ audio, i ye a miira i maŋ ɲiŋ bondi juuna? A ko n ye kumoo naa fo waatoo le mu. Bari saayiŋ ne m be wolu doolu, m be a fo ko, he, tooɲaa, tooɲaa, Karim tooɲaa la. So, moo le mu a ti meŋ ye a loŋ ko a hakkiloo yiriwaata baake, a ka taamanseeroolu suutee, patiyo a ye a kata jee baake, Alamaa Ala ye a joo daal. M be n na chairman baa kontoŋ na, aniŋ a la chairmanoolu, na yaayi kompinoo, aniŋ a la yaayi kompinoolu, na youthsoolu. M be moo bee kontoŋ na ka a fo moo bee dimaasi luŋo bee finti, ala baraka. A baraka baake Honorable Bakary Njie. Baadiŋolu, atolu le ye a moyi, kacaa meŋ keta jaŋ, bari atolu le fanaŋ ye a moyi moolu ye meŋ fo. Wo to n te feŋ ke la doroŋ fo ka programoo soroŋ, ka lamoyilaalu niŋ jiibeelaalu tentu ka a fo ali ye ko ali a baraka baake fo aramisa meŋ ka naa, inshallah, n niŋ ali baadimmaa.